Hello, hello. I dam kim hiam, i dam kim hiam? Tuni-in ah Topa in ah nitak thumna a zom thei dingin ah hun manpha hong piak manin ah Topa tungah lungdam ko ing ei. Na share sak vo, guai, na share sak vo. Aw, khong bang a ci hiam aw? Dam kim hiam, i dam kim hiam? Tuni-in ah Topa in ah nitak thumna a zom thei dingin ah hun manpha hong piak manin ah Topa tungah lungdam ko ing ei. Na share sak vo, guai, na share sak vo. Mina. Aw, khong bang a ci hiam aw? Dam kim hiam, i dam kim hiam? Tuni-in ah Topa in ah nitak. Amen, amen. Nitak thumna ciang. Nuam ei, nuam ei, guai. Ina, tu laitak pen ko a dingin ah US ai le nitak 11 le minute 6 lian i ta maw. Tu nitak pen 90 le lang khawng kipan ding ci hi na, yang kipan zo lian lo, vai tuamtuam, vai pawlkhat zong om tua ciangin ah, home cell khawng in ah tuamtuam pawlkhat tawh cih hun in ah kipan thei lian khang in ah, hehpihna tawh tua khat hong telsiam ning, hong gen nuam masa ing ei. I dam kim hiam aw, i dam kim hiam aw lawmte? Share ziahziah lai ni. Tu nitak a kong gen ding pen Kha Siangtho nasep zia nam nih hi na, i sung ah le a pua, ei tungtawn a Pasian in na a sepna maw, Kha Siangtho in na a sep ziate limtakin ah gen khawm ding hi hang. In tua ahih manin ah thupi mahmah ding ahih manin ah live pen na share sak un cih hong gen nuam ing ei. Ina, tua ciang zan in ka gen maw, YouTube pen Topan hong lamlahna tungtawn in ah YouTube channel khat kipat ding, tua pen Daily Bread and Beyond ci-in ah, tua pen kei page in ah DS Lalpu ci-in ah na zong leu cin tua page ah maw, tua tengah om pah in cin tua page zong hehpihna tawh subscribe na bawlsak un cih leh, tua ciangin ah mailam ah Topan thupha hong piak leh page pen promote to dingin ah, Topan leitung bup ah mun tuamtuam ah bang na sem, tu laitakin Kha Siangtho in bang khanlawhna om ahi zong, tua ciang Lai Siangtho in bang gen, tua ciang tu laitakin ah leitung ah bang thu piang cihte ahi zongin ah, leitung thupiangte le Lai Siangtho etkakna ahi zong nisimin ah thu khantoh nading thupil tuamtuamte zong holimtohna nei zel ding hi hang. Hih channel pen Pasian minthan nading, mite khantoh nadingin ah zang nuam ahih manin ah, tua DS Lalpu channel maw, YouTube channel ah nong subscribe nading un ah zong hong gen nuam ing. A kipan cil ahih manin ah hih pen en zong hanciam ding, no lam bang pan zong hanciampih un cih leh, tua ciangin ah Topan thupha hong piak leh hih pen kum khat, tu kum bei ma 20,000 subscriber i ngah zawh leh maw, 20 phak lian leh kum bei ciangin ah, hih pen pawlkhatte na a share nuamte na share un la, YouTube channel maw, DS Lalpu in den ciangin ah zong ban ah zong koih ning in ah, den ciangin ah slice ah zong i taisak leh zong taisak ni in ah. Tua pen, tua YouTube channel a subscribe khempeuh pen 20,000 subscribe hong cin leh tu kum bei ciangin ah dollar 1,000 pen blessed draw phauh ding. Tua pen 1,000 pen a ngah mi 10 omsak dingin ah, ahih kei leh mi nga ahi zong tua dan khat, tua i bawl ta cin in ah tua a pauh ding nga ahi zong 10 ahi zong telkhia dingin tua teng pen dollar 1,000 pen deihtakin ah bawl ding hi hang cih. Nitak khat bang tua dan a bawl ding. Nung lamin ah sanggampa Singtawng, Malkul Idol winner ahi sanggampa Singtawng i YouTube zong subscribe ding tua dan gen ngei ing in ah. Mah sum ah tawh tua dan pen phauh in ah, me phauh in ah, pawlkhat bangin a ngah zong om maw. Tua zong tu kum pen tun kha 6, kha 6 sungin ah 20,000 tua ka YouTube channel pen i ngah zawh leh tua pen dollar 1,000 me phauh ding kum bei ciang. Tua pen na share ngiat un. Tua na share na tungtawn in ahi zong subscribe i ngah zawh nadingin ah, kua ciat kua ciat mapang ding hi hang cih. Tua pen gen nuam ing. Tua subscribe i bawlna tungtawn in tu laitak ah leitung ah bang piang, Pasian kammal in bang gen cihte zong leitung khantoh nading tuamtuam zong kigen ding ahih manin tua pen hong gen nuam masa ing ei. Amen, amen, amen. Ina, tuni tak a i gen ding pen bang hiam cih leh, i thulu pen Kha Siangtho nasep zia nam nih, the twofold work of the Holy Spirit ci-in ah Mikang pan gen ni ci leng tua hi in, Kha Siangtho pen zani, ni khat ni-in ah zong Kha Siangtho zia, tua ciangin ah zani-in ah hi leh, i Thuciam Lui le Thuciam Thak ah Kha Siangtho in na a sep zia cihte gen to ang a, tuni pen bang gen ding hiam cih leh, bang gen ding hiam cih leh Kha Siangtho i nasep zia nam nih. Tua pen tuni takin ah limtakin ah gen nuam hi hang. Kha Siangtho nasep zia, thu um mite tungah Kha Siangtho in bangci dan a na sem, tua ciangin ah tua nasep dante bangci dan a om hiam cih pen tuni takin ah i lungngaihpi ding ahi hi cih gen nuam masa hi. Kha Siangtho nasep zia nam nih, the twofold work of the Holy Spirit ci-in ah, Kha Siangtho in ah thu um mite kiangah a nasep zia nam nih ahi hi. Khat pen eite sungah ama nasepnate le eite tungtawnin ama nasepnate. Kha Siangtho in pen thu um mite sungah a nasepna le eite tungtawna Kha Siangtho in na a sepna, tua pen nam nih in ah kimu thei hi. Sunglam nasepna, pualam nasepna ci-in ah a kilamdan zia nam nih in ah tuni takin ah gen ding hi hang. Sunglam nasepna i cih tak ciangin ah pianthakna i ngah phetin ah i sungah amah hong teng pah hi. Tua pen kuamah kimu hiam cih leh Johan a lian 4 a neu 3-na. Johan a lian 4 a neu 3-na kimu thei maw, tua pen 3 panin ah 14-na ciang sim ni in ah, tua pen en to le hang, tua sungah Pasian kammal mah ahih manin ah sim to ni. Lai Siangtho pen sim ciatciat deng maw. Tua hi leh ummawh i gen hi lo. Kha Siangtho thu pen Pa, Tapa, Kha Siangtho. Kha Siangtho i cih pen tu hun ah ama hun ahi zah khatin Kha Siangtho pen eimah bang nuam thei, dah thei, pahtawi leng ei sungah hong teng ahih manin ah ei tungtawn pan zong na lianpi a sem nuam, ei kalsuan zah tungtawnin ah eite i sep bangbang Pasian in hong sawl nasepte limlim, eite tungtawn ah i sep zawh loh ding khat i kipat tak ciang, Topa deihna tel a i kipat tak ciang tua a tangtun nadingah hong seppih, hong huhpa tua Kha Siangtho pen a om lo dan khawng ah pawlkhat ten tu hun pen tua dan tua dan cih khawng ngaihsun in ah, ahih kei leh pawlkhat ten pen amau i ngaihsut zawhna ciang bek ah Kha Siangtho a sem ding dan khat a ngaihsun in, ahi zong Lai Siangtho i et takteh Kha Siangtho in pen mihingte ngaihsutna khengval a na a sepna pen Thuciam Lui ta le Thuciam Thak ah pen kimu to zelzel ahi ve. Khatvei ciangin pen tuate dan, tuate dan, tua Tuiphumte dan, ahih kei leh AG te dan, ahih kei leh tuate dan ci-in ah, hih i biakna mi hoih hi ci-a a khentat ci ding hiam aw, a zuih to uh thu pawlkhat tawh kidungzui a en tua pen mi dan khawng tangsak zanzan thei hi hang. Ahi zongin Lai Siangtho i et tak ciang a dan tuamtuamte sangin ah Thuciam Lui ta leh Thuciam Thak hi ta leh Pasian Kha Siangtho in pen a nasep ziate mihingte tel zawh khengval a na a sep denna pen kimu in ah, tuni in ah zong Pasian nasep zia, hih Kha Siangtho i nasep zia nam nih i genna sungah Jesu Gumpa pan na sanna kipat pen na sungah tua Kha Siangtho in na sungah hong tengin, tua na sunga Kha Siangtho hong teng pen nang hong ten lam tel in ah, amah tawh hun la-in, amah limtakin na pahtawi takteh, amah tawh communication, relationship limtak na bawl theih takteh, nang tungtawnin Pasian hong sawl, Pasian hong gelsak, Pasian in sep ding a hong koihsakte pen na sep zawh loh dingte nangawn na kipat, Pasian hong sawl cihte la na sep leh tuate a zawh nadingin ah aman nang tungtawnin ah na lamdangte hong bawlpih ding ahi ve. Amen. Ahi hang Topa Kha Siangtho ka sungah hong teng cih thei dingin, ahi hang nang mun khat ah tucip ding, ahih kei leh Topa hong sawlna zong tel gige a kipan khe ngam lo, Pasian in thungen khe dinga hong sawl khat zong thungen la ngen khe ngam lo, ahih kei leh Pasian thugen ding khat in zong gen khe ngam lo, ahih kei leh a pia khe ding khat in pia khe ngam lo, nang lampang pan kal khat zong kithawi khe ngam lo, sem khe ngam lo khat na hi leh bel, nang lampang pan bangmah na kihih kei leh Kha Siangtho pen hihsakpa, sepsakpa hi lo in ah, huhpa ahih manin ah, aman hong kipan tawm in ah, hei, hih ciang ken tungtang ei, nang a ban zaw maw hong ci ding hi lo ahih manin, tuni in ah Pasian in nang bang hong sawl hiam? Leitung a mihing pen a mawk pian ci bang kuamah om lo hi ve. I hau a i zawng zong, i pil a i siam zong, i omna tantan ah Pasian in hong zang thei. Nunglam in a gen ngei hing, Nigeria, banga Kondo Yoktong bang cia, a khuamin zong cian nawn lian keng in ah. Tua khua khat ah, Facebook khawng ah zong, YouTube khawng ah zong, video pawlkhat om kha ngel in cin ah. Tua pa pen mivomte in ah pau thei lo. Ahi hang a sungtawng pan a pau theih loh hang, Jesu itna ten Kha Siangtho in a sungah ompih in ah, tua Jesu itna hangin amah pen lampi ah kiko in Lai Siangtho kawk in, a aw kitel uh a awt awt leh, ama i awtna tungtawn pan Kha Siangtho in na semin, mite lungsim lawngin, mite kikhel in a nuntakna uh piangthak hi. Hih ka gen tak ciang tu laitakin ah i nuntakna ah khat veivei teh kei pilna la nei lo ing a, kei siamna la nei lo ing a, pau theihna la nei lo ing a, sum le pai la nei lo ing a, nei lo ing a, nei lo ing a, tua ci lo ing a cih pen, en khat veivei teh i pauhlap a i mihing hihna tawh a diakdiakin ei mite sungah tam ahi ve tua dan. Ahi zong tunin Pasian in pen hong et takteh nang sungah leitung mihinga piankhuan hong piak a kipat pen nang pen zang thei ni ngei cih lungmuanna nei ahih manin Topa in nang pen leitungah piankhuan hong pia hi. Bangci bangci mi na hi zongin, na bil a ngong phial zong, ahih kei leh na mit a taw phial zong, ahih kei leh pau thei loin ah na pau a kitel kei zong, ahih kei leh khutkhe kim loin na om phial zong, mihing khat limlim leitungah na pian leh Pasian in geelna nei in hong bawl a, nang tungtawn pan nang sep ding, nang sep zawh ding khat teitei pen Pasian in mu hi. Tua na sep zawh ding khat a muh Pasian hong gelsakna na tel takteh, tua sem ding nong kipatteh, Pasian hong gelsakte pen khat veivei ciang a tamzaw ah ci ni. Mihing Topa hong deihsak khat pen ei level tawh kituak ngei lo tawh kibang ahi ve. Pasian hong totsakna nop lampi pen bang hiam cih leh tawn ngei lo i ciah en pen a hamsa lo ding kisa thei. Pai ngei lo i ciah khat veite lampi thak hi den ahih cianga Pasian tungah kinga in upna tawh kalsuang in ah Kha Siangtho muang ngam hi leng pen lungnuam taka pai ziahziah ding hi napi in. Ahi hang khat veite mihing hihna tawh a Lai Siangtho na cihte hang leitung hi lai hi ven cih dan khat e, discount lam kisiam pian maw. Tua hi cianga tua dan khat tawh i ciah kipaito in ah tua pen Kha Siangtho in hong huh nop hang huh thei lo dia ei pen kipan ngei lo hi hang. Tuni-in ah Kha Siangtho nasep zia nam nih i gen kawmin sanggam aw, hih online a et kawmin live a ente zongin hong en lai dingte na hi zongin Topa nang hong zang nuam hi, nang hong zang thei hi. Tua hong zat theihna, hong zat nopna munah nang pen zat theih dingin Topa hong mu khin a ciah tua nam na sungah veina hong guan ahi ve. Tua na vei namte pen hih ci-in ah en lecin, aw Topa hi sem nuam mah ing, ahi hang ka sep nading pilna nei lo, ahi hang siamna nei lo, sum le pai la nei lo, tua ci, tua ci, ci paulap kha ken. Na gei-ah, na kim na kiangah, network ah sum na neih kei leh samuai samuai sum lamah ma pang ding Topan na gei-ah na kipat ngam leh Topan hong puak ding hi. Pilna na neih kei leh pilna lamah ma hong panpih ding, hong dinpih ding Topan hong puak ding hi. Tua na kipat ngam a Topan nang om ci-a nang nungta ci-a leitungah, leitung vantung na khempeuh nangma bawlsa hi Topa, ci-in Topa tungah kingakna tawh nong kipat ngam leh hong huh sensen ding. Amen. Na sep zawh lohte hong tangtunpih ding. Huhpa Kha Siangtho pen nasia takin a kigingsa in om hi. Kha Siangtho pen nang na kipat lingling takte a lawp dan, nang zong tat melkul lo a, Jesu in ka hakkol puak nop a ka van zong a zang hi a cih pen a taktak a hakkol ciangin ah, hakkol lo kaihna leng bawngpi nih bangin a puak khop uh tua leng kap bang cia, bang kicia ei pau in ah tua leng kaihna maw, lo kaihna panga bawng kapte a kikhih tuahna tua singkate, tua na mai bek gen nop yoke pen. A taktak a Jesu in ah a gik teng Kha Siangtho in ah ei sep zawh loh teng khempeuh pen a ei kipat takte hong huh ding hi in ah, Pasian in i sep zawh loh lam ding, i qualify loh lam, i thanem lam pen tel lua, nak tel lua, ei kitel sang tel zaw lai. Tua tel lai ciang a, tua teng khempeuh hong huh ding a huhpa Kha Siangtho pen hong kamciam bang a hong puak ai ciang a, Kha Siangtho pen huhpa, Kha Siangtho hong tongkuppihpa ahihna tel lehang. Wow. Tun zong ka gen kawmkawm ve, Kha Siangtho pen lungdam ngiat cih pen hih ka room sung ngiat a zong tel kai ve. Live ah zong no zong tel dingin ah hong lamen ing. Kha Siangtho pen maw, a min i lawh semsem ciang, ama hoihna i lungngaih a i pulak semsem ciang pen amah pen om thei lo, hong lawng ngiat. Kha Siangtho namtuina, Kha Siangtho hoih luate, Kha Siangtho nong tonpih dan lungdam lua, cicin phatphat lehang amah zong om thei lo. Tua ahih manin tuni takin ah bang hiam na kha kunkunna, bang hiam na kipat ngam lohna, Pasian in nang hong ngak hi, Pasian in nang hong zang nuam hi. Kha Siangtho in nang tungtawnin, na sungah hong om Kha Siangtho in nang tungtawnin Pasian deihna, vantungah deihna, leitungah nang tungtawnin kicingsak nuam hi. Khat le khat i sep dan kibang lo ding, i sep tan zong kibang lo ding, ahi hang Pasian muhna ah a vekpi in Pasian muhna ah kibang. Pawlkhat ten pulpit tungah ding dente bek Pasian nasem dan kithei. Pawlkhat ten laitan nei deuh teng Pasian a zang cih dan khat kingaihsun. Pasian in nang pen hong bawlna munah citak taka tua hong koihna munah tel a nasepna lian pen Pasian lungkimna hi vaw. Tua Pasian hong koihna mun, Pasian hong bawlna lian tel a tua nasep takteh, tua nasepna namnam pen Pasian lungkimna om taka nasep zawh nadinga Kha Siangtho in nisim hong kalsuanpih ding ahi hi. Eite sungah ama nasepnate le eite tungtawn ama nasepnate ahi hi. Sunglama nasepna le pualama nasepnate ci-in ah gen nuam hi hang. Sunglama nasepnate, pualama nasepna kilamdan zia pen hih bangin ah gen ding hi hang. Pianthakna i ngah phet a kipatin ah i sungah amah hong teng pah hi. Johan a lian 4 a neu 3 panin ah 14na ciang en to ni in ah, a vekpi in i sim man kei leng. Jesu in tua thu a phawk ciangin Judea gam panin paikhia Galilee gam a pai kik hi. Tua panin Samaria gam a nawk dingin kisam a, tua bangin a nawk ciangin Samaria gam sungah Sikhar a kici khua khat a tung hi. Tua khua gei-ah Jacob in tapa Joseph a piak lo khat om a, tua lo sungah tuikhuk khat om hi. Hih thu i et tak ciangin ah Kha Siangtho hong ten ciang i mawhna kiphawk in, tua i mawhnate hong theihsak tak ciang bangci, i nuntakna tua mawh kisiknopna, kisikna hong guan in tua in pen i nuntakna kipumkhelna lampi ah hong tonpih hi ve. Jesu Gumpa, Jesu tawh na kimuh leh na sunglamah hong lut tua Kha Siangtho, Kha Siangtho hong teng ding ahi ve. Jesu tawh na kimuh takpi a, Jesu Gumpa na san leh Kha Siangtho pen na sungah hong teng ding. Kha Siangtho na sungah hong ten lian a kipat pen na mawhnate hong telsak dingin tua mawhna pan kisik kik in ah na nuntakna pen hong kipumkhel ding ahi ve. Tun a tamzaw pen Jesu Gumpa sang ing, ahih kei leh Jesu ka Topa, ka Gumpa, ka Honpa hi cin, i nuntakna lui la nusia ngam lo. Tua cin kici kha le cin, i ci om pelpal in kal khat khong lawp vengvang in teci la pangkhia ngam lo i ciang a, i kam pan i gen ngam lo tak ciang Kha Siangtho in zong hong huh thei lo hi. Amah Kha Siangtho in pen ei kipatna ciangciang i sep zawh lohte hong seppih ding hong huh hi in ah. Amah Jesu Gumpa, Jesu tawh i kimuh tak ciang a pen i lungsim pan a, i zakna pan Topa thute za in ah, tua i zak, Jesu sepnate i zak takteh i lungsim sungah tel in tua i telna tungtawn ah i kam pan pulak. Tua i kam pan i pulak zong mite mai-ah i pulak leh ei bek i om a i pulak pen kibang lo. Mite mai-ah i pulak tak ciang Pasian tawh mualsuang phut i tai ve. Tua pen teci pan nai ve tak a. Tuni in ah Jesu ka Honpa, ka Gumpa, ka Honpa ding, ka Topa in ka sang hi cin, mipi mai-ah teci panna pen mualsuang phut in, Topa, tuni a kipat leitung nang kiang kong tun dong pen nang a dingin nang pen ka Gumpa, ka Honpa, ka Topa hi ta in, kei tungah thu hong neipa hi ta in ci a, i nuntakna pen fully surrender a Jesu kiangah a vekpi in i kipumpiak tak ciang, tua lianin Kha Siangtho i sungah hong tengin, tua Kha Siangtho in bangci, i mawhna teng phawksak. Tua i mawhna teng khempeuh pen, aw, Jesu in singlamteh tungah puakhin mah ve mite, Jesu in hong zawhpih mah ve cih telna tawh i mawhna namnamte, a nungta laite veina pen Topa in hong guan ahi ve. Hih Johan a lian 4na i et takteh Samaria numeinu tangthu om ahi ve. Samaria numeinu tangthu en lehang, Sikhar khua cih pen zukhamte khua cihna hi in ah, min a neu et mahmah, mawhna khua ci leng a kikhial lo ding khat hi. Ahih kei leh mawhna namkim a kibawlna khua hi mai. Sikhar i cih pen drunkard city hi ahi ve. Hih khua a min taktak hi a deihna pen. Tua zukhamte khua ah, mi gina lote khua a kicite lakah a gina lo penpen numei khat, ginatna khat zong a nei lo tua numeinu pen min tuamtuam kivawh in guallelhna tawh, tua ci nu, pasal nga nei khin nu, tuate tua ci nu, pawlkhatte bang le leiba, tua dan, tua dan, a tuamtuam min tampi tak nei ding maizumna community society sungah mi dan ah dan thei nawn lo. Mi pualam ah om kul ta bang hang. Maizumna tawh kidim, guallelhna tawh kidim, a nuntakna mailam ding cih limlim om nawn lo. Tua dan a nuntakna hong om takteh, amah zong a hih theih zahin maizum pipi mah in nuntak nading tui dawn loh phamawh. Tua tui pen a omna mun, Pasian i kisikna munah tua tui tawi dingin hong pai laitakin sunkim laitak guallel pipi in ah mi om loh pen ding telin, kuamah tawh ki-ut lo, kimuh ding a ut lo, guallel a kisa nu. Sunkim laitak tui tawi ding om takteh Jesu in tua nu i nuntakna, tua nu nuntakna pan bangci kizang thei ding cih pen na mu khin ahi ve. Ahi hang tua nu i kimuhna amah le amah dinmun dingin kingaihsun lehang, pasal nga nei a gukna tawh pasal khat beek ciah pasal cih ding zong om mel lo. Tuate zukhamte khua ahih manin ah tua zah pasal nga bang a nei khin khat pen pawlkhat in ah a Lai Siangtho sung lian bel ah om kei. Pawlkhat in ah tua nu i palak ding dang pen tulai-a numei kizuakte sang zong suk zaw lai ding hi ci. Khamtheih guihtheih a tuamtuam ahi zong zukhamte khua ahih manin ah pawlkhat bang hi leh zu zong huan kha ding hi ahi zong. Tuate bel Lai Siangtho sungah om lian kei. Ahi zongin ah ama i nuntak zia ding ngaihsun le hang mawhna namcin bawl cih taka bawl in tua tawh mi theih nu. Maizum cih taka maizum lua in a maizum sel nadingin mi om loh pen a telna hun ah tua position ah tua mun lian ah Jesu in amah tawh kimu, amah a zat theih ding dan Jesu in mu khin ta. Tuni ni nuntakna ah Kha Siangtho in a nasep zia nam nih i gen kawmin koi mun koi mun ah om ta leng bangbang mi hi ta le hang Topa in nang hong zat dan ding pen thei lua in ah na omna mun ah Jesu in nang hong kimuhpih nuam hi ve aw tunin. Halleluiah. Tua Jesu na gei-ah hong pai in na dangtakna nam hong thei hi. Na kisap nam hong thei hi. Bang hi leh tawntung nuntakna ah bang tawh kizom ding cih pen aman thei lua ahih manin a kisap namnam na gilkial penpen nam tawh aman pen hong hopih ding hi tunin. Samari numeinu tua tui tawi dingin a pai mah bangin Jesu in ah a kisap tui tungtawn mah panin kon amah tawh kihona hong kipan hi. Conversation hong kiho lian leh tua nun zong a theih teng khempeuh, Jesu a telna teng, Pasian a phat ngeina teng a taktakin ci leng hih nu zong pen Lai Siangtho a simsuk le hang, 3 pan 14na dong i et tak ciang tua ciangin ah 14na panin ah en to le hang. Hih cin 3 panin ah 14na dong en suk le hang. Hih nu in pen Pasian a thei lo hi lo ei ve. Pasian kiphat zia, thunget zia, ahih kei leh amah biakpiak zia, Pasian biakpiak zia pen a tel lo hi lo. Nak tel lua, Jesu in tua ci takte, no tua mun ah biakpiak, ko tua mun ah tua ci a cin ah, amau biakpiak dan le tua Israel te biakpiak dan tua pen nangawn gen thei ei ve. Tulaitak i minam sungah, tua ka pau a zate sungah i vekpi in ah Pasian cih a tel vive hi hang. Khristian cih zong theih vive hi hang. Ahi hang tua hi napi in ah Kha Siangtho nasep zia i tel loh manin, bang nam hong sepsak cih i tel loh manin, khat veivei ciang i nuntakna ah i gilkial nam, kuan a tawntungah hong provide thei, kuan hong pia thei cih tel lo i hih manin, ei hanciam thu tawh guallel kisa pipi in hanciamin a om leplep, a nungta leplep. Ahi hang lungnopna kicing nei lo, maizumna tuamtuam tawh i sungtawng pana bangci mi in hong gen kei ta leh kisuangna lompi khat tawh a nungta pawlkhat ki-om thei hi. Tunin na omna mun Jesu in nang gei-ah hong pai-in, tua na tui dip sawm laitakin, tua na sep sawm laitakin, tua nam cih na gilkial laitakin Topa in nang hong hopih hi. Jesu tawh na kimu a, Kha Siangtho na sungah hong teng leh a nasep zia nam nih kipan ding. Na sungah na hong sem dingin, na mawhna hong phawksak dingin, na mawhna teng pana kisikna lungsim, amah telzawkna, Pasian i geelna teng telna, kikhel, kipumkhelna ah hong makaih ding. Hih numeinu, Samaria numeinu i et tak ciangin a bang ci? Ei, ka nuntak zia a vekpi in hong tel khat om mawk ve le. Ka hihna teng hong tel khat om ei. Messiah om ei, tua tawh kimu ing ei ci-in a vekpi in pai kik in ah, a nuntakna lui a kiselselna khua. A taktakin ci leng, mi muh ding ut nawn lo a kiselnu pen, mi muh ding nangawn phatmawhsak lohna tawh maizumna teng khempeuh lakhia in a khuasung uah Pasian itna tangko a tai kik hi mawk ahi ve. Khatvei ciang kei a kipan Jesu Kumpipa sangin Kha Siangtho i sung hong teng cih thei napi in, tua a sa vengveng i lawpna pen kuaman kisatsuah lo, kuaman kikalsuanpih khe lo. Ahih manin Kha Siangtho in hong paipih ding tan hong paipih thei lo ahi ve. Ei pen bang hanga tua dan a min ci ci leh, i nuntakna luisa teng tawh min tua ci kha leh cin. Hih numeinu zong a story en lehang, Jesu tawh kimuh vekin, aw, kei Jesu tawh kimu ing, kei suaktatna ngah ing ei ci-in ah, a tui tawi-in khua ciah in daitakin om le kingah ahi ve. Tu laitak nang le kei thu um mi tampi tak Jesu lungdamna thu thei, tel, za, Kha Siangtho i sungah om tawh Kha Siangtho in hong lawpsak, kal khat kal nih lawp, beina deihtakah a vei khat om le zong tawh sawn ding sangah ei pawlpi sung bangah a tamzawte in hih nu a paikhia le le tua ci hia le cin Kha Siangtho in a pumkhel mi khat khawng pen a paikhial khawng a lehmuh ek cih khawng. Tuate bangci dan a makaih ding, bangci dan a pahtawi ding, bangci dan in a mun pia ding, bangci dan in a hih Kha Siangtho in a pumkhel khat pen hong picing thei ding ci-a naungek bangah kepna sangah mawhsakna, kawkna a tuamtuam om mawk e. Tua ciang Kha Siangtho zia nasep zia i sung le a pua ei tungtawn a nasep ding level nih a om ahi ve. Khat pen i sungah transformation hong piang ding. Transformation hong piang tak ciangah bangci reformation, kipumkhelna, transform hong ding, tuate reformation hong ki ban hong paito ding. Tua takte bangci ei tungtawn a tua Kha Siangtho in na sem dingin ei tungtawn a Kha Siangtho in hong zatna level i tun ma ta a i sung ciangah tua Kha Siangtho pen ei kipankhia lo i ciah Kha Siangtho in hong huh nop hang huh thei lo hi mawk ta hi ve. Ei pen lungdamna thu zak ciang tawh lungkim lua. Ei, sileng vantung ka va tung ding tuni a kipanin ka nuntakna Jesu Gumpa Honpa Topan ka sang hi, sileng vantung gam tung ding ci khitui bang luang kei. Kha Siangtho in i mawhna teng phawksak kisuah na teng khempeuh Jesu in singlamteh tungah ka mawhna teng ka tang, kei tangin a si hi cih pen tel i ciangah tua i tel ni pen lungdam lua. Kibang hilh thei ngiat lo. Tua i lungdamna pen nisimah a thaksuah den ding. Kha Siangtho in i sunglam pan i pua a lawhkhia ding pen tua pen kisatsuah nawn lo, kikalsuak nawn lo. I kim i pam in zong bangci keppih ding ci om nawn loin i utdan a kalsuang in pawlkhatte in a mei vulhnelh vulhnelh lai in a tawpna ciang tua thu um piangthak nu piangthak pa pen Topa in a zatnopna lampi sanga hong dal, hong dal in a tawpna ciang Pasian thei napi in backslide, Jesu Gumpa Honpa sang napi in ut loh pen nuntakna lam khawng a pai kik ek cih khawng. Tua pen a om thei lua hi mawk ahi ve. Tunin sanggam, na nuntakna ah Kha Siangtho in Jesu Gumpa Honpa na san cila Kha Siangtho in na sungah lungdamna, Kha Siangtho hong ten cila tua lungdamna pen satsuah ding hiang. Ei tungtawna Topa in na a sepna a kilat masiah pen hanciamto ding hiang. Thu ngen ding hiang, hopih ding hiang, teci pang ngam ding hiang. Jesu hong tatkhiatna pen lungdam in ah Topa in hong koihna namnam pen kalsuang khia ngam ding hiang. Tun a tamzaw pen kuaman semkhia lo. I mawk i ve. Tua i cianga kilangkhia lo. Kha Siangtho in hong zat nop mahmah hang bangci, nang tungtawn pan Kha Siangtho hong zatna pen kilangkhia thei lo. Nang bang hang kilangkhia thei lo? Nang tung pan kilang lo ding cih teltuamna om maw? Om tuan lo ahi ve. Tua om zenzen lo. A hang bang hang kilangkhia thei lo? Nang kalsuang khia ngam lo. I mawk ahi ve. Na tungtawn pana Pasian in ama minthanna a kilatsak ding Pasian a lawpna sanga leitung hi mawk hi ven ci-a na maizumna lianzaw lai ahih cianga Pasian minthanna kilang lo hi mawk ei, a tomin gen leng. Amen. Topa in hong hopih ta hen. Tua ahih manin ah Kha Siangtho i ngah nading thalawp taka i sepkhiatna hang hi lo zaw in ah Jesu i up i san a kipat i sungah hong teng pah hi zaw ahih manin eite hang hi loin Jesu hangah i ngah tua Kha Siangtho pen hong teng a kipat tua lawpna, lungdamnate pen mitsak loin ah nisim nisim in ah i satsuah ding pen kisam hi. Eite sungah hong om a kipan pen i sunglam pan hong sem in ah a ngeinate tawh kibang nawn lo ahi ve. Kei bang ka mangngilh theih bek loh teci pang nuam ing in ah, teci panna zong i pah in cin. 2015 ZBCM Tulsa Youth Conference ah tua tunga khanlawhna pen mangngilh thei ngiat lo. Tuni dong ka nuntakna hong khel hi mawk ahi ve. Tua pen, tua ka gengen teng pen ken ka nawk khak ngiat pen 98 kum maw. Ina sia tua 98 kum Sia To Khup tawh kithuah, Tonzang pan Sia Khen a cihte hong pai ina ka khua vuah Saipi mual ah. Tua laitakah cialpi kibawl ina gupkhiatna sangin a yang ka kituiphum lian pen 2001 hi ina ka pa biakinn kong hon hong ciah ciang ina tua pen, tua ma zong khatvei kituiphum khin, tua ciang nih veina, 2001 ina kituiphum ina Jesu Kumpipa sangtel, tua ka sanna pen lawpna ka sungah om in gospel khawng zong pai kai ve. Ahi hangah leitung ah i ciang paito, paito in ah, Kha Siangtho ka sungah om napi in, Kawlpi a om in tua ciang pawlpi sung khawng kipia, worship khawng zong hi, tua ciang bel hoih lai. Kawlei kahto, themthem hong kipan, tuate Malay tungin, Malay pana company a semin, seppih lawm le gualteng tawh, biakinn tawh kigamla semsem, kigamla semsem, Pasian thu cih limlim lungngaihna om nawn lo, Kha Siangtho tawh kihona om nawn lo. Kei bek lawm le gualteng tawh, Kawl lawmte khawng tawh a tawpna ciang ka kim ka pam in dawn, tep. Tua dana om tawh themthem kipan to in, Malay pana tua ciangin ah US tung. US pan a tung sia tuan lo. Topa thu cih khat pen ka sungah hong om lingleng. Bang lo khat a sem ding hi leng, tua in pen hong khih veve. Kisuanna khat pen om veve. Piangthak khinsa na hih leh, na nungtolh phial le zong Kha Siangtho in pen mawhna na bawl ding simin ah lawmlawm nang tawh kilawm kei. Hih nang dinmun in kei cih conviction khat, kisikna khat pen na sungah, kisuanna khat pen hong guan ding ahi ve. Pasian ta na hih leh maw. Tua pen tel napi na kizongsang lo tai cia pai, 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 a tawpna ciang ei min suak hiau ve. Samaria numeinu cih dana. Tua nu, tua pa hong kici hiau ta. Tua dana i om laitak pen leitung zia tuamtuamte, a tuamtuam i try hang ei le ei kihonkhia zo nawn lo. Tua laitakah hong honkhia zo ding pen Jesu kiang mah, Jesu mah tawh kimuh ding. Jesu khe phung mah i tun kik kei leh leitung na tuamtuamte hong honkhia zo lo. Zatui khawng zang, zu khawng suai ai kei leh a tuamtuam zongsatna hoih lo khawng thong sungah i om khit takteh, min tuamtuam, title tuamtuam i neih khit takteh, tua pana i kilakkhiat zawh ding pen hamsa mahmah. Hong lakhia zo ding khat bek om in tua in Jesu hi a. Jesu tawh i kimuh a, tua Kha Siangtho i sungah hong tun leh, tua Kha Siangtho in i mawhna teng phawksakin, tua Kha Siangtho mah in hong puahto kik ding ahi hi ci gen nuam hi hang. Tua 2015 khanlawhna pen kei bang a taktak a tua laitak pen 2015 ahih leh lai atpi kum thum ka sep hi na, kum khat pen a huh sem ing hi na, 2020 kum. Kum li set tai lai at sepna sungah a tawpna ding hi na. Upa hi cin mi en pak in le upa kai ve. Mi muhna pan. Pawlpi upa. Ai hang mi muh lohna ka nuntak zia pen. Bang cia min tuamtuam hi ci a title tampi tak om. Mi muhna pen okay lua. Ai hang mi muh lohna kei kia khawng kawm ciang pen ka lungsim khatah kei kia om taktakte lungnuam thei lo. Kei kia kawm taktakte Pasian thu lungngaihna, Pasian tawh lungkim ngeungauna pen om thei lo. Tua munah pen tua dan nuntakna i om le pen tu laitak sia hoih pen om in tua pen Kha Siangtho mah i sap ding. Sia hoih pen mah in i tungah hong tun kei a, tua in hong puah kei le bel lampi dang om lo hi mai. Na up kei le san in cih ding bel hi zezen, ken tuak cih taka tuak kai cianga. Tuate hih i pawl dante sung khawngah pen Kha Siangtho in na sem lo e taktak a. Tuate biakpiak dan, tuate dan cih min tuamtuam i bawlna sung dan khawngah Kha Siangtho pen biakpiak sawm lo ding. Pasian in kha in ah tua Pasian deihna pen bang hiam cih lungngai ding, Topa bangci dingin tuni-in hong phat ding, bang danin Topa thu gen ding, bangci danin phat ding ci-in ah nang le Pasian na kizop a tua a laigil mahmah Pasian aw nemzakna dinmun, na dang tuamtuam teng khempeuh ngaihsut lo a Pasian bek ngaihsutna level na tun dong Pasian na bia lecin. Music a om kei zong tua dinmun ah Pasian na zong lecin. Tua dinmun ah Pasian zong lehang. Tua Kha Siangtho in pen aw nem tawh hong hopih dingin tua aw nem in pen hong puahpuah ding na hi mawk. Bang 2015, August kha 14 ni nitak. Za nitak khatna zong gen khin ing. Hih pen Kha Siangtho vai ka gen nak leh, hih pen gen lo thei lo bang hang. Tua Kha Siangtho in hong puah in tutan kum 10 sung Topa'n hong tonpih. Kei bang hi leh suai cih khawng hau pha deuh. Khamtheih guihtheih khawng, sadah kunpawng khaini khawng, zu le sa khawng, zatui tuamtuam khawng, zongsatna hoih lo khawng i suai khit teh kikhel kik ding ci pen mihing ci le sa piang thei nawn lo hi. Piang thei lo ci leng a kiman 99% bang a man phial hi. 100% bel zong amau le mau hanciamna tawh kikhel zo zong om khanteh. Ai hang kei bang zo zo lo hi. Ka zawhzawh loh dan pen kunpawng khawng, sadah khawng bang kikhel sawm in deih taka hanciam in kal nih zo. Kal thumna ciang bang ci zo zo nawn lo kai cianga sukik in kunpawng bang kal nih khawng ngawl a kal thumna ciang hai kik te pen A tuicilpi kivalh mawk e. A sia zaw kan hong pai e cih pen nak man Lai Siangtho sungah tua sanga su zaw lai a zah sagih hong pai a cih dana kal nih bang i zawh khit pen a kal thumnate i zawh loh ciang nidanga tuicil limlim i valh zawh loh pen kivalh kei zo mawk ahi ve. Tua zah zongsatna hoih lo khat. Mihing ci le sa tawh hanciam in hanciam zo lo. 2015 August kha 14 ni nitak a Kha Siangtho ka tungah hong tung in, tua Kha Siangtho in hong lawng in a ci ling ziahziah. Ling ziahziah hi mai. Ka tawpna ciangah ka gei a pa kiangah, a bang ci ka le U Mungno, ka ci ding ma, ka ci hik mang voi dan om me ka ci le thau pia ni men tuitui lel lo ding ci lai lai. Aw, peuhmah tua dan te deih lo, Jesu min tawh nialkhia cin. Tua le ka mit ka sin le na omna mun siangtho hi, khukdin in cih khat pen ka sung pan hong kilo. Ai, tua khukdin ding cih ta dih pen tuiphum upa hi mawk kai ve. Veve sa mah maw. Tua ka title pen nak khual hi veng tua laitak. A min bang lo khat in a, ua upa pa khukdin lawmlawm, bang cih cih dan in kimuh ding cih pen ngaihsun zo lo hi ding dang dong ahi ve. Ngaihsun sun lungngai zo mel lo. Phial mawk ah, zezen ah. Tua dan a om in ah, tua le tua Kha Siangtho in pen deih taka ka sung pan ah hong lok in hong hopih in ah, khukdin suk in, na omna mun siangtho hi cih dan a ciah deih taka hong kilo tak ka mit ka sin leh tuipi dan a cing kiukeu tuilipi khat om in, tua tuilipi pan a paih zawn khat hong pai in ah, tua paih sungah pen buanha suangsi sehnel ciah dim hau om in ah, tua pan a tua paih dawn pan tui themthem a tak keuhkeuh pen mu mawk kai ve tua laitak. Hih pen a bang dan a le hih pen hih ci mu lela cin ah ka mit sin a pi ning cia ka muhna tawng ai cia takpi lian ai cia mu khiukheu mawk a bang ci dan a le ci ngaihsun. Hih pen a deihna nang nuntakna hi ci, na pu na pa panin ah ka gam le ka dikna zongin ah a kalsuanna uh leitung thupha kha thupha ding ka khol pen, a khol uh pen, ka kholsak pen hih zah a tuipi danin ah a lian a cing hi. Hai a luankhiat nang ding nang pen generation thak pen siangtho lo mawk na hih manin, Kha Siangtho in hong zang thei lo mawk na hih manin, na sungah ua buanha, suangsi, sehnel dim in ah Pasian thupha hong luan uh phang Kha Siangtho in deihtakin hong zang thei lo ahih manin, hih danin a tak keuhkeuh tua nang hi hanciam zawh ciang kizom geigai tei na hih manin, nang hi hanciam zawh ciang a tak keuhkeuh tua na kham mahmah pen hih dan hi ci. Hong telsak teh ka laisai. Hih zah a ka nuntakna kei le kei a kibawlsia hi zen maw. Ka cidam nading, ka innkuan nopsak nading, tua laitak bang pen ka innkuan, tua laitakin a Topan ta thum hong pia in ah, ka tate bang pen dam thei ngiat lo. Appointment pai hi den. Khat cisa, khat buk khuh, na si kilaih ngiatngiat. Bang hang cih ka ngaihsut kikik ciangah tun pen Topan hong hehpih in ah, tua khit zawh Topa hong zawhpih a kipat pen a lai ka cidam dan hong a tuam piang pai e. Tate pil dan khawng a tuam piang pai e. Tua mai le pen a lai na si khawng cisa khawng pen kal nih set tai bang a pai kul. Bil khawng a tuamtuam tua dan om zihziah den. Ka ngaihsut kikkik le ken pen ka lukhap nuai-ah kunpawng koih zihziah. Sahdah, phauhsa, buangnai tawh hen. Khaini bung, zikhet dita koih zihziah. A kisam zawzaw duh hun hun a, innkuanpihte in su kei ta le zong, namsia sa ta le zong pen, ut hun hun a kei duhna liansak in, tate mai-ah, tate gimzak ding khual nawn lo. Ka ut hun hun in zang mawk ka hih manin tua i naupangte nak lelh luai in ah, ci le sa nangawn pen dam loh lawh liang ahihna pen nungtel kai ve. Tuni in ah Kha Siangtho in ah hong puah nuam, tua Kha Siangtho in a nasep zia nam nih pen tuta i gen kawm in ah, lai pan ah hong ente, hong en lai dingte, i minam sungah tu laitak Zomite tuntunna ah hong zui litlit den kei. Sumbuk bawlte zong, a bawl khate ka leina mun ah, bangci van ka leina mun khawng ah a zuak khate ka muh ciang pen ken hong dong ta se kei lo, veina tawh ken khatvei ciang get heuheu kai mah. In, tua dan ka genna munte amau nuamsa tuan lo. Zomite koikoi tung ta lehang hong zui luailuai den, sahdah kunpawng khaini le zu le sate, hihte hell gam hong tun kei bawh cici kha ding hiang. Ahi hang hell gam hong tun kei mah, kei nuntakna ah tel hing. Kha thupha, lei thupha khak hi. Cidam nading i tate generation thak Topan hong piak nading hihte in khak hi. A taktakin hih khaini kunpawngte bang pen ken India gamah mi tam lo mahmah ahih cianga generation pen deihtaka a puah loh nading haw a bawl uh hi phial hiam cih scientist approve a deihtaka research a bawl bel hi keng. Ahi zongin ah hih dan khawng deihtaka i zat takte maw, i tate khawng a dam vilval ding hamsa mahmah hi. Innkuan sung khawngah tei sitset a dam veuvauna cih zong hamsa hi. Tua ahih manin ah hihte ka gen tak ciangin ah, Kha Siangtho zia i gen kawmin Topa'n kei hong zawhpihna teci pang kawm zong hi in ah, hih pen tua nitak a inn ciah in ah nai 3 pawl, tua nitak pen nai 3 pawl khonte inn ciah in ka tun takteh GKD sunga ka koihte ahi zong, tua ciangin ah, a tuamtuam hih lumna nuai khawng ka koihte ahi zong, a vekpi a pen a ban a ban a lakheh ziahziah kai ve. Tua leh lawmnu'n bang ci hiam cih leh, a bang ci zauzau zel, U Lal, um kha ngeng ci-in ah lawmnu'n ah, ken bel nidang a te tawh kibang lo, tutung pen hong zawhpih khat om, kei hatna hi lo hi. Bang a leh hong khel geu, nidang a tawh kibang nawn lo, tua dan tua dan mu, tua dan tua dan hi, ci ka cih leh en phot le ve maw hong ci ve. Topa'n kal nih hong zawhpih, kal thum hong zawhpih, kha khat hong zawhpih, kha nih hong zawhpih, kha thum hong zawhpih, tun kum khat hong zawhpih, kum nih hong zawhpih, kum thum hong zawhpih, kum li hong zawhpih. Tun a kum 10 a pai ding ta. Nak van zang hi ven. Nidang hi leh tuate kikhawm pai ding khawm mangngilh leng zong kik ta ngial a kila hi ve. Sada bang i mangngilh khak ciang pen a lai dangdang Lai Siangtho bu mangngilh leng phamawh lo. Tua laitak pen la kik lo. Sada bung khat, sada tho khat pen i mangngilh le pen Lai Siangtho bu mangngilh kileh lo. Yak sada tho khat pen i mangngilh le pen a kileh ta ngial ahi ve. Tua a kisuai hi. Tu laitak zong tua a suai pawlkhat in zong hong en lai dingte zong sungah om kha ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh hih in pen maw Zomite i kha thupha, i lei thupha ding khak lua. Gen gen lai mai ni. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in deihtaka hong zat theih nading pen siangtho nuntakna kisam mahmah. Kei bang tua Kha Siangtho hong pumkhelna a omna panin ah gamtatna hi lo napi in ahih hang i nuntakna a siangtho na zahzah a, Pasian hoihna i tel dungzui a, Pasian hong deihsakna kitel a, tua dinga ei lampang pan i kipuah dungzui a Topa'n hong zat tohna pen. Amen. Tua pen ka nuntakna ciam ngiat kai ve. Bang hang hiam cih leh tua khit zawh a Topa'n hong kalsuanpihna le tua ma Topa'n hong tonpih dan ka ngaihsut teh van le lei a kikhai hi. Ka innkuan sung nuntak zia uh, ka nupa kal uh, tate tawh kikal van le lei a kikhai. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho pen a nasep zia nam nih cih i lungngaih kawmin ah na sungah hong om a kipat pen na mawhnate a ban a ban in hong phawksak ding a, na mawhnate hong kawk hi lo zaw in. Amen. Na mawhnate Jesu in singlamteh tungah tua hangin si khin ahih manin, mawh nawn lo na hih manin lungdam in. Tua na lungdamna tawh nungta khia inla, Topa'n hong deihsakna na nuntakna, nisim na nuntak zia ding teltakin ah tua tawh nungta in hong ci ahi ve. Koikoi ah i om zong, tu laitak ah America na om zong, Europe na om zong, Australia na om zong, Malaysia na om zong, India na om zong, Thailand na om zong, Japan na om zong, Kawlgam na om zong, Pasian in nang a dingin geelna hoih hong neihsak hi. Tua Pasian geelna pen a tangtun nadingin leitung sum le pai le pilna sepnate kisam masa lo a. Amen. Tua hong seppih ding, Pasian i lungkimna na tel a, Pasian hong deihsak cih na tel le hong seppih ding Kha Siangtho na sungah om, na gei a om. Amen. Tua in a kisam bangbang minute 1 sungin leitung kiu li pan Topa lungkimna le kaikhawm thei hi. Pilna siamna kisam le aman kaikhawm thei hi. Sum le pai kisam le aman kaikhawm thei hi. A kisam bangbang Topan hong tonpih ding, hong kaikhawmsak ding ahi. Tutung Kawlgam cian ah, Kawlpi ah, Tahan ah crusade bawl ding kipan. Topan hih pen kum tung pan hong hopihna in ah, a zah sagih thupha ci-in ah, Hosanna zong, Sia Thawng Kim te pawlpi ah thu hong zatna nei in ah, tua thu mah pulak in teci pang toto in ah, tua leh cia in ah, kei bang Pasian hehpihna tawh Topan hong sawlnate ah, hong sawlna ka tel takteh Topa bangtan sem ding, bangci ding ci-in tua hong sawltan a vekpi a details a bel thei ngei lo. Tua pai o, tua hi o cih ciang hi in, tua leh bang dan ding Topa dong. Structure khat Topan hong pia in ah, tua dan tua dan sep ding cih hong suaksak ciang hi in, ni nai khat ah tua dan teng, tua ni, tua ci, tua ci, cih details a pen theih khuan om lo ei cia. Thu mang tak a pai. Delhi bang ah 2021 kum Topan hong sawl. Hamsa mahmah va pai. Covid pan sih nading pan Topan hong damsak kik, hong tho, hong phong kik in, a si kim lai a nungta kik hi ing, siang gen leng. Tua laitakin a vision tampi tak mu in ah, dente zong, zinglamte zong tua dan khawng zong gen to lai ning. Ahi zong ka gen nop bulpi in ah, Pasian in hong sawl khat i tel takteh, sum le pai om in, a tuamtuam a pian ding tawh kibang, a piang lo ding tawh zong kibang phial mah taleh, kammang takin aw cin pai lehang Topan hong sit dan pen hong gen nuam ing. Tua pen Kha Siangtho i sungah hong om takteh tua Kha Siangtho i hong makaihna, a nasep ziate a gen to kawm hi hang. Topan ah kum tung in ah Kawlgam ah ciah inla, na mipihte Kawlgam ah a lamdang takin Topa itna thu va gen in, tha va pia in, ci-in ah kha sung ka muh tak ciah Kawlgam a mite pen hi ciah, hih ci-in ngaihsun pak le zong, tua bel ahi mai a vision om ta se kei leh, kha sungah pen kun ngilngel in kuamah a ludak khia kuamah mah om lo hi thu ngen le. Tua teng khempeuh pen phongto inla, sam inla, Topa a zah sagih, gam sagih thupha pia ding hi cih pen pulak in ci mawk, a zah sagih ci mawk. Tu laitak hun penpen a zah sagih thupha pulak baubau ding pen Topa cin khuaisin kei le kei hong kidong. Tua le tua a zah sagih thupha pen Sia Thawng Kimte kiang hun zatna nei tua tawh Kawlgam a tungah zong tua zong pulak ding maw, pulak lo ding cin thapia ding bek a Kawlgam a ciah. Tua le Tahan ah pawlpi ah crusade kipan ding ta. Tentan kipan ding. Tua le Tentan kipan ni, zing ciang kipan ve tu ni lian a Ku Hang Pu a cih khat. Amah pen Kawlpi ah engineering construction lam khawng zong a sem hi in ah, Ku Hang Pu in ah, na za kha in ah, tua laitak ah amah pen tua ka neih nading uh ZBC Tahan pawlpi ah biakinn tu laitak a lam laitak hi in ah, Ku Hang Pu in ah, a za khak tak ciang a, amah zong lungngai hi inteh maw. Kha Siangtho in zan a na hopih, ihmu thei lo a koih in ah, hih campaign, hih seminar ah a zah sagih thupha na ngah nop leh kihel in ci mawk. Tua pen ihmu thei lo le Kha Siangtho in na koih in ah, a sung pan a Kha Siangtho in hopih, Topa hopihna za. Tua laitakin Ku Hang Pu in a zingsang ciangin ama lam bang pan tua cin cih kuaman ana zang thei lo ei ve. Ahi hang thumang lo in ah, ei, hih pen ka bei nading ahi ciang sem kei ning ei ci lel le a kingai ve. Ahi hang Ku Hang Pu pen kiphal in ah, Topa Kha Siangtho, Topa deihna cih a tel takteh, amah pen hong pulak khia in, a pulak mah bang a sem zo ding a Topa Kha Siangtho in lampi na totpih ahi ciang a, vok khat hong kai to. Ku Hang Pu lian tawh kei bang pen maitang kituak kiho ngei lo ci mai leng kikhial lo ding. A taktak a zong tua sisin zong pen aman zong details a zong thei lo mai thei. Tua le aman ka pa na hopih in ah, sia tua dan tua dan hi in ah, Topan tua dan hong sawl in ah, mangpang le kingah dem ci kha lai, kingah lua. Ma na pan nop bangbang, tun zong a om sa om kei, upna tawh kibawl ding hi cin. Tu ciangciang Pasian hehpihna tawh kum 10 sung nasep khempeuh pen upna tawh sem. Kei a pen a om sa khat beek tungah na ngel ngei lo. Upna tawh kalsuang, upna tawh sem. Upna i cih pen a om nai lo khat om takpi hi ci-a lungmuanna tawh kisem ahi. In deihtak a hanciam kei in sipuai i bawl in ah, sipuai i bawl in tua ei hauhna tungah gel kei in sem pen a tawpna ciang i theih loh kal ah kiphatsakna le kicuana tawh hong beibei thei ding. A kei bang Topa tung ka lungdamna pen tu ciang Topa hong sawl pen kei tawh kituak ngei lo. Tawm 10, 20 khol sawm in ah, lungmuan sawm pia leng 30, 40 a bei nading a Topa in hong sawl. Tua ciang cing ngei lo ei ciang a ei sep zawh loh ding tawh kibang den a Topa muanna tawh kalsuang. Tu nung a March kha bang ciah in ah, March kha ni 6 ni ciang, tua tawh India gam lut in, ni 7 ni 8 tawlngan, ni 9 ni Bangkok a pai in, Bangkok pan Yangon ni 10 ni lut in ah, 11 ni Kawlpi a pai. 11 ni pan 17 ni ciang Kawlpi ah kha kha sung om ci ni. Tua sung in ah tua campaign bawl in Ku Hang Pu in zong tua vok khat hong kai in ah, vok khat hong pia. Tua tungtawn in Topan kum tung a kong hopihna thei lo na hiam cin Kha Siangtho in hong hopih in ah, tua Kha Siangtho aw nem in Topa deihna pen tu tung a na thapiak ding pen na mipihte kiangah gam sagih thupha, a zah sagih thupha pen pulak kik in ci mawk. A lai hi za mi lungkham, bang lungkham laitakin a zah sagih thupha cih bang ci-in ah ka lungsim ah khuaisen pian kai ve. Tua teng tawh ni thum, ni li Sunday tawh ni li holim to ci ni. Pasian hoihna gen. Tua sungah kum 35 maw, tua sanggam kum 30 val ci ni, a kum lian cian nawn keng in ah sanggam nungak khat a nute tawh hong pai in ah khuaza lo zong a pau thei lo. A pian a kipat tua dan a om ci in ah tua nu pen hong pai in ah sun laitak, ni nih ni sun an nek laitak hi ngel ua, a nute hong paipih in ah tua leh tua nute tawh kikum khawm in ah a nute in thungetna lunggulh ing cin thu ka nget uh leh, biakinn lamna nuai a thu ngen in ah Topa na tanu a bilngonna hong honsak in ci in ah thu ka nget uh leh ka thunget khit uh ciangah ka kammal pen za mawk e, ken za ang ci lel lai. Ci ka ci in ah ka khut ka ci leh lawmnun za ci lian. Tua teng pan a humsak in ah za maw ci he ci. Tua ciangin ah a zing ciang maw le khat teci pang dia sam in ah hong stage tung hong tun tohte hong ken za ci in ah a aw bang tawh hong ging khesak in ah tua nu bang Topan damna pia. Tua ciangin ah a tuamtuam kawngna khawng dam, thagui natna ahi zong, luvai natna dam ci ahi zong, tua ciangin ah a tuamtuam Kha Siangtho in, Topa Kha Siangtho in na lamdang tampi tak sem in ah tua le Nipi ni ka man ding uh ciangah K'u Hang Pun tua ka gen nop pen K'u Hang Pun ka pa hopih in ah lamdang ei sia. Topa Kha Siangtho i hong sawlna bangmah a Topa i deihna tel a ka kalsuan ngam ciang Topa in hih tan hong tonpih in, tun Kha Siangtho i hong sawl banga ka kalsuan liante a zah sagih thupha na sang lian ing. Tu mahmah in ah Topa hong hehpihna hangin ah sanggam Seven Day panin ah amau 1000 lam nuam in ah tua a zah sagih val thupha pen Topa in contract na bawl thei ung in, Topa hoih lawmlawm sam ei maw ci in ah tua a ni tum nai lo a teci pan nang nei mawk ahi ve. Halleluiah. Tuni in ah tua Kha Siangtho na sungah hong om in, tua Kha Siangtho in mawhnate hong phawksak in, mawhnate kisik kik in Jesu kiang zuan in, i om takte Jesu tawh kimu in, Jesu in i nuntakna hong zatnopna, Topa in i nuntakna hong bawlna tel in ah nisim in ah purposely geelna, Pasian i hong geelsakna kician takin ei bang dingah hong bawl cih tel in nungta lehang, Pasian hong sawl bangbang lungngai khikhe a kammang taka nungta lehang hong seppih ding tua Kha Siangtho i sungah om hi cih pen a gen nuam hi. Topa in hong hopih ta hen. Pualam nasepnate ci in ah the inward works ci ding hiam aw, inward works ci ding hiam. Kha Siangtho baptisena na ngah nuam, ngah nuam in ah amah i sap ciang i sunga hong ten pah hi ci. Mate a lian 3 a neu 16 ah, tua Lai Siangtho sim ni, Mate a lian 3 a neu 16. John hi lo maw, Mate a lian 3 a neu 16. Mate a lian 3 a neu 16na bang na ci hiam cih leh, Jesu a kituiphum khit petin tui sung panin a paikhia pah hi. Tua laitakin vantung hong kihong a, vakhu bangin Pasian Kha Siangtho hong kumsukin ama tungah a khawl a mu hi ci. Amen. Kha Siangtho baptisena ngah nuamin amah i sap a kipat, ama i zia i tel a kipat, i kalsuanna kal khat i kalsuan lian leh Pasian in hong deihsak tel in ah sep ding a kilawm, Pasian geelna, Pasian deihna hi ei cih tel a, kal khat i sep khit lian a i kalsuan ciang, tua i kalsuan lian a kipat pen Kha Siangtho i hong ompihna pen confirmation hong om loh phamawh ahi ve. Tua pen tampi tak tua kal khat step ding kalsuan nai lo hi mawk hi ve. Bang hang? Nang tung pan Pasian ompihna, tua Kha Siangtho ompihna a kilat nai kei leh tua kal khat kalsuanna. Tun Jesu in amah pen zaza mihing, zaza Pasian ahi ve. A taktak a tua kim lai ahi hang Jesu in hong pai masak in ah mihing zia tawh nungta dingin, mihing zia le tong teng hong sin ding, thuak ding teng thuak ding, mihingte mawhna teng a tan ding, mihing hihna ahi ve, life pen amah i practice. Tua ahih manin mihing hihna tawh, lai hi, ta hihna tawh, Pasian hihna tawh, tua laitak lianin kei tua hi ngei ci henla, tuiphumna step Pasian in Johan tunga a pulak khol ahi, tua John i a tangko dan, mite mawhna kisikin tui sungah a kiphum dan un ah, tua process mite dan zui kei leh a kingah lo ahi ve. Ahi hang Pasian deihna tel ahih manin Jesu in ah tua sungah bang ci, hih pen Pasian i deihna sep ding a kilawm ahih manin na sep kul hi ci, John kiangah Jesu in gen ngen ahi ve maw. Tua Pasian deihna a tel a kal khat hong sep takteh a next step ah Kha Siangtho in confirm hi ve aw. Amen. Tuni in ah Pasian i hong deihsakna na tel a, i nuntakna ah hih pen Pasian in hong gelsakna lampi hi, ka nunzia ding, ka sep ding, Min thupi a sim kei zong maw, min bangbang a ci zong tua na kalsuan le a next step pen Kha Siangtho ompihna confirmation. Oh, nang tung pan Kha Siangtho vangliatna kilangkhia ding hi mawk ahi ve. Amen, amen. Sawltak a lian 1 a neu 8na zong tua pen Pasian Kha Siangtho hong tun takteh vangliatna tawh kidim ding, vangliatna in a zuih loh phamawh. Sawltak a lian 1 neu 8na sungah. Amen. Tua ciangin ah tua vangliatna in a ompihte pen Sawltak a lian 8 a neu 5 pan a 7na tua zong en le hang ut hiang. Bang na ci hiam cih leh Philip zong Samaria gam khuapi ah pai-in Khristu a hilh hi. Mihonte in Philip thugen le na lamdang bawlte a muh ciangin a thugen khempeuh limtakin a ngai uh hi. Mi tampite sung panin dawite nakpitakin kiko-in paikhia uh a, khutzaw khezaw mite zong kidamsak hi. Tua ahih manin tua khuapi sunga om mite lungdam mahmah uh hi. Sawltak a lian 8 a neu 5 panin ah 8na sung en le hang. Tua Kha Siangtho Pasian hong teelna, Pasian i hong deihna mun tel a kal khat hong suante Kha Siangtho confirmation, inward, the inward work, pualam nasepna hong kilangkhia ding ve nang tungtawn pana. Tua hong kilat tak ciang Sawltak a lian 8 a neu 5 pan 7na hong piang ding ve tua pen. Na nuntakna tua pian nai kei le pen kal khat hong Pasian hong deihna mun ah suak nai lo hi teh cih gen ngam ahi. Tua pen hangsan tak kigen ngam. Thu um mi tampi tak pen ei comfort zone ci ding a maw, ei nopsakna ciang khat ah lumpel pala om thapai ve. Pawlpi biakpiakna nisima worship khut lama dianna ciang tua pen lungkim mahmah. Tua ciang sang bala Pasian in nang le kei hong zang nuam lai. Ka cihte i vekpi in pastor suak zeizai ni a ci keng. Ka cihte i vekpi in evangelist suak zeizai ni a ci keng. I sep ding khat ciang om hi. Tua Pasian in hong teelna mun na tel a, thungen kawmah an huanhuan ding na hih leh zong tua munah citaktakin na om aw. Tua na sep kawmin Kha Siangtho na tel a, tua Kha Siangtho Pasian hong deihna kal khat na suan a, tua nong kipatkhiat takteh Topa Kha Siangtho in confirmation hong pia ding. Tua Topa Kha Siangtho ompihna tunglam pan hong tung, tua Kha Siangtho inward works, nang tungtawn a nasepna hong kipat lian leh Sawltak a lian 8 a neu 5 pan a 7na tua signs ten a zuih loh phamawh. Tua hong zuih nai kei a pongman thu um ciang hi leh pen Pasian hong deihna lampi kal khat beek suan nai lo kai ve maw cih pen discount kipiapia lo ding ve, tulai pen teltak a kigen ding. Amen. Tua ahih manin ah tua pen thungen a lungngaih hun ta hi. Om hong mawk hun hi nawn lo hi. Jesu a sawt lo hong pai ding ahih manin sanggam aw na kiging na hiam? Tua Sunday pen Pentecost Sunday dingin ah tua ni-in zong Pentecost i thupitna, thuciam lui a Pentecost le thuciam thak a Pentecost te cihte ahi zong a ban a banin ah lungngai kawmin ah tua ni zong gen lai ding. Ahi zong tuni i gen nop Kha Siangtho i nasep zia nam nih. Na sungah le na sungah hong om khit takteh Pasian deihna tel a na kalsuan ding teh nang tungtawn na sungah om in nang tungtawn a na a sepna pan vangliatnate a kilatkhiatna hi. Topan hong hopih ta hen. I tungah hong om ciangin i pualam gamtatnate zong zangin a manna sem hi ci. I sungah hong om in ah i tungah hong om tak ciang, amen. A man pen i gamtatnate zong zang ta hi ve. I kampauna, i khut hekzia, i zong, i khut lawnna mun pen a man hong zang ding mawk hi ve. Tun tui, ya, tui pen i sunga ciang dinga dawn hi ve maw? I sunga tazah pen kidawn thei. Ahi hang na pua tui dim dingin, tui bual dingin, a tuipi sung khua leng ding, ahih kei leh tui van dingin tui sungah leng lecin nang pen nang thu om thei nawn lo. Tui zia na theih kul ta. A van dan ding na theih kul ta. Nang thu a om biubeu lecin tui kia ding na hi ve. Tua mah banga Kha Siangtho pen i sunga hong om bek hi nawn lo, inward. Tua Pasian hong deihna tel a, ama i sungah ei i kipap takteh, amen. Tua Kha Siangtho zia telin ama zia tawh ei i kipumpap tak ciang, ama hong makaih dana kihei lehang, i heisuk i heitohna na leng pen bangci, ama minthanna ding, ama zia tawh aman hong kalsuanpih hi zen ve aw. Nung in ah, Facebook pan zong live hong khah ing in ah, tua ka live khahna ka gen pen bang hiam cih leh, naupang khat, ei mi naupang khat hi Tulsa, zing sunga hi. Tua pa bang pen kidnap ci ding a kiguk sawm in ah, tua gu dingte pen man khin ta. A khut ah a lawn khit pen Topan hong tuaksak geih lian, tua ni pen a taktak a ka ute inn lam pai ding in ah, hi ci a pai sawm pen, a yang hih lam pai un cih khat pen sungah om hi mawk ahi ve. Tua bang ka ngaihsut ciang, aw, Topa Kha Siangtho in hong makaih, Topa, hih hun lianlian a nong paipih dong lungdam sia maw cin, kei ka lungdam, tuni dong lungdam koko. Bang hang ei mi naupang khat suahtakna ngah, ei mi ta se kei leh mi khat limlim a mang ding khantawn a nu le pa tawh kimu lo ding sen a tung thei mahmah khat in pen suahtakna ngah ci ka ngaihsut ciang, Kha Siangtho aw, hih dan timing a nong tonpih lungdam sam ei. I vakna nangawn pen Pasian minthanna hi mawk a, i tawh pen Pasian hong zatna hi mawk. Amen. Walmart khawng i pai hun khawng, ei teel i lo napi i pai hun tektek cianga mi lungkham mahmah khat pen Walmart parking gei khawng om in ah, kiho in, i kihona tungtawn pan thunget khawng let khan in ah, a ban pen i thungetsak khit teh amah bangci nuntak ci en thei nawn lo. Ai hang, tua Pasian itna thu i gen khak teh, Pasian itna thu pen, Pasian thu pen a mawkna kileh ngei lo ahih cianga, tua Pasian itna thu a za mi khat pen a nuntakna pen kibang nawn ngei lo ding. Kikhel maw, ahih kei leh kikhel nawn ngei lo maw cih khat pen om loh pha maw ai. Tua thu dondak ding maw, dondak lo ding, tua nih bek om ta. Tua hi cianga i paisuk i paitohna nangawn ah pen tua Kha Siangtho in, amen, amah i tung a hong om tak ciangin i pualam gamtatnate zong a manzangin i heisuk i heitohna pen Pasian minthanna hong suaksak hi. Halleluiah. Nuam ei, nuam ei guai. Thai ngah hia guai? Thai ngah le like khawng ahi zong, share ahi zong piak theih hi. Amen, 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 amen. Kei bang bel hih dan a thugen pen nuamsa ngiat, Pasian thugen pen maw, cim thei lo hi mai ei ve. No bangci na mu i tam thei lo, kei bang bel nuamsa lua hi mai ngei guai. Sunglam nasepna, inward cih pen kikhelsak, thu um lo mite thu um in ah kikhelsak, tua pen sunglam i nasepna. Mawhna khawng pen kiphawksak in ah, tua mawhna panin ah Jesu'n hong hehpihna tel dingin ah hong kalsuanna, hong makaihna. Tua ciangin ah uplohna hanga mawhnate thu, thu um mite lungsim ah theihsak in ah diktatsakna ngah in thu um mi suaksak hi mawk ai ve. Tua pen sunglam i nasep hi. Sunglam a om Kha Siangtho. Amen. Tua hong tun a kipat pen thu um lo mi hi na pen thu um mi, thu zui mi a hong kalsuanpih ahi hi. Tua sunglama nasepna Kha Siangtho hong tunna in ei pen Pasian muhna, Pasian tate hong suah mikmek hi mawk ai ve. Kha Siangtho na sungah Jesu Kumpipa pan a san tak ciang Kha Siangtho na sungah hong om teh, the inward work in pen bang hiam cih leh Pasian ta hong suaksak mikmek. Tua pen a taktakin ci leng Pasian ta hihna pen adoption ci ding hiam aw? Adopted ahih kei leh adoption. Tagah khat, tua tagah kim lai, nu le pa nei nawn lo khat, amah pen kuaman a pom ding om nawn lo napi in, en hehpih in ta dan a i koih tagahte ei inn sungah adopt a i lak ciang, dan mah in ah Pasian in Kha Siangtho i sungah hong tenna hangin, amen, ei pen ama ta hong suaksak mikmek hi bawi. Jesu Kumpipa pan i sanna hanga Jesu, tua hang bek a Kha Siangtho i sungah hong teng, tua hong tenna hanga ta, Pasian ta zangah, Pasian innkuan sungah adopted ei lut mikmek. Allah. Tunin innkuan khat, kei innkuan sung khat, kei khat hong kisimmawh le ka pa pen nuam ngei lo ding ahi ve. Ka tate khat kisimmawh le ka pa pen nuam ngei lo ding. Tua mah bangin tua innkuan sungah Jesu hangin Kha Siangtho i sungah hong ten takteh Pasian ta cihna ngah, Pasian ta khat limlim. Amen. A kisimmawh ahih kei leh tua dan tua dan bawlsiatna a tuak takteh tua ta ahi khinte khat, ahih kei leh a utna khat khong a mawhna bawlin a ut bangin na gamta leh e leh pa cih pen a lungtang na di tai ve. Tuni-in ngaihsun lehang, simmawhna, kosiatna a tuamtuam i tuak laitak Pasian a thangpaih mah bang tua eite a tangin ah ka ta hi vaw cin pa khat in ah a tate kisimmawhte a heh dan mah in Pasian in ah ei tangin ah hehna thukkikna pen mawhpuak la ding. Tua mah bangin ta hi khin napi in Kha Siangtho in Jesu Kumpipa pan sang khin napi in Pasian i deihna tel lo, Pasian deihna la kan lo, ut banga nungta veve mi khat pen, amen, ta man i le thuhilhna thuak ding ci Lai Siangtho in maw. Tua pen Kha Siangtho i sungah hong om leh ta hi khin i mikmek i ciangah pen thuhilh tuak ding mawk hi ve. Pa Pasian pen mihingte pa hi zenzen lo a, mihingte a bawlpa, piangsakpa hi hi. Ahi zongin ama ta a suak thei mite pen ta dingin a kila, ta hihna za a kipiate bekin a ngah hi ci. Tua pen koi lai a kibung hiam cih leh, Johan masa a lian 3 a neu 8-na en dih ni. Halleluiah, halleluiah. Topa nong hopih ngiat ta hen o guai. Nuamsa ngei, Johan masa a lian 3 a neu 8-na bang na ci hiam cih leh maw, a kipat cil a kipan dawimangpa in mawhna bawl tawntung ahih manin mawhna a bawl mi khempeuhte zong dawimangpa mi ahi hi. Hih dawimangpa nasepna a beisak dingin Pasian Tapa hong pai ahi hi. Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Pasian tate hi a Pasian lungsim pai uh ahih manin mawhna zong bawl nuam lo uh hi. Hih pen Pasian tate le dawimangpa tate a kilamdanna ahi hi. A manin gamta loin a Khristian mipihte a it lo mi peuhmah Pasian tate hi lo uh hi, ci leuleu e guai. Tua ahih manin ah Pasian tate i hih lam i kitel hiam? I gamtatna, i pau dan, i hek dan, i sepziate bangci hiam cih zong ngaihsun khawm, lungngai khawm dingin a kizawn nuam hi hang. Amen. Topa nong hopih ta hen. Taza guan cih kammal pen ta dinmun ngahsak, tangsak, kilawm lo, ama hang zong hi lo. Tangah adoption ding, tangah kep ding tampi tak pen i kep ding laitakin kep a huaite pen a hang ding tawh kem dih leng pen kep huai ngei lo ding ahi ve. Pasian in nang le kei taza hong suah laitakin a hang ding zong hi leh khat zong a hang ding om lo ding hi. Ahi hang Jesu hangin, amen. Jesu hangin nang le kei hihna tawh hi leh bel a piang lo hi ta. I sepna tawh zong sem zo lo, i thungetna tawh zong tat nai lo, i gamtatna tawh zong tat nai lo. A vekpi a mihing khempeuh Adam le Eva pana kipat i vekpi a tua mawhna sungah a kipai heuheu hi mai ve. I ut a i ut kei zong mi khat a suah sim a mawhna, mawhna hi den kei. Mawhna, mawhna, mawhna tawh suak hi den kei pai. Tua ciangah Paunak a lian 22 a neu 15-na, khangno khat limlim sungah mawhna kihihsakna ego khat, haitat nopna, gitlohna khat om hi ci. Tua a om pen ciangduai a deihsakna tak tawh thuhilhna in hawlkhia zo hi ci mawk ahi ve tua pen. Naupang khat ahi na le tua mawhna pan a pai hi ci a, naupang khat a limlim ahi le tua naupang sungah pen foolishness, ahi kei le foolish, haitat nopna, kamman lohna, kihihsakna, mi thu sim lohna, tua pen a sungah mawhna hanga om giugeu dan ahi ve. Mawhna hanga sihna, sihna i tawh a kizom tua kihihsaknate zong a tuamtuam gamtatna, luhekna sungah om giugeu. Tua pen deihsakna tak tawh ciangduai tawh thuhilhna in hawlkhia zo hi ci. Tua Paunak a lian 22 a neu 15-na. Ei lai sungah pen deihtaka pangbetna ci mawkin pangbetna ci lo, Manglai a en le hang. Deihsakna tak tawh ciangduai tawh thuhilhna ci. Simmawhna tawh tum mang, beng mang, pangbet mang cihna hi lo na, deihsakna tawh ciangduai tawh ci ei maw. Tua tawh thuhilhna tawh hawlkhia zo hi ci tua. Tuni-in ah dawimangpa tate i hih le pen i lungsim, i gamtat, i luhek zia pen tua dan tawh kipai ding. Pasian tate i hih le zong tua dan a pai ding hi ta. Tua ahih manin ah taza guan cih kammal pen, amen, kilawm kituak het lo hi mah taleng, Jesu sepna hangin Kha Siangtho i sungah hong tengin, tua Kha Siangtho hanga nang le kei pen Pasian taza ngah hi zen a ngei guai. Mihing hang, nang le kei hang, i sepzawh mang, i hauhna hang hi kei. Tua ta dinmun i ngah theih nadingin na a sempa in Kha Siangtho in ah inward tua sungah sem hi. Tua pen Johan masa lian 3, Johan masa lian 3 a neu 1-na. Pa Pasian in eite bangzah takin hong itna thu thei un. Ama hong itna lian mahmah ahih manin eite pen Pasian tate hong kici a, hong kicih mah bang i hi takpi hi. Leitung mite in tuhun ciang dong Pasian thei lo uh ahih manin eite zong a hong thei lo uh ahi hi ci. Tua vantung a inn khat nei ing cih mite. Nang a tangzaw hi ve. Na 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 ning hi lei a kei thil lang a ci pen mite. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka ngen nawn diam. Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Amen, amen. Tua i mu Pasian ta, Jesu hangin Kha Siangtho i sungah om in tawh Kha Siangtho in Pasian ta hong hisak hi. Pasian tate hong kici zong ei takpi hiang. Tua ahih manin leitung mite in hong mu thei lo hi ta. Leitung mite in pen mu thei lo, thei thei lo hi mawk ahi ve. Amen, amen. Topa in hong hopih ta hen, Pasian tanu tapa hi mawk teh. Amen. Tua Kha Siangtho inward nasepna in pen diktansakna, khelhna nei lo a hong bawl hi lai ve tua Kha Siangtho. Halleluiah. Tua Kha Siangtho maw, tua Kha Siangtho nang pen dik hong tangsak ngiat. Tua pen koi lai kimu hiam cih leh Korin masa a lian 6na sungah na at suk ngiat ngiat hi tua pen. Korin masa a lian 6na sungah. Halleluiah, halleluiah. Hih teng bangah en le hang, thu um lo ti mite mai-ah kikhiatna ci-in ah, Korin masa a lian 6na sungah in Pasian tate min thu a khen ciangah, thu um lo mite kiangah i khen tak ciangah bang ci ci. Tua dan a thukhente dan tawh hong gente in ah, ahi hang Kha Siangtho hangin ah Pasian muhna eite pen diktanna i ngahna pen limtakin na gen ahi ve hi sungah maw. Kha Siangtho in hong makaihna Jesu sisan in hong sawp a kipat Pasian in dik hong tangsak hi. Halleluiah. Diktanna i cih pen upna tawh kingah hi a. Amen. I sepna, i kalsuanna khempeuh. Amen. Tua teng ei hang hi lo in ah, i upna hang in ah, i up a kipat. Amen. Tua i up pa i tel takpi leh. Amen. Tua i up pa tawh i kizop takpi leh, tua i hong deihsakna tel in ah i kalsuan ciang, nisim i kalsuanna khempeuh, tua diktang hong ci pan diksa ding hi mawk ahi ve. Amah tawh i kizop takpi leh maw. Amen. I dikna tungtawnin mi siangtho hong suaksak hi. Amen. Tua diktanna hangin, Kha Siangtho hangin mi siangtho hong suaksak hi. Wow. Halleluiah. Khuahun le kim le paam hangin a kikhel ziau thei ding hi lo tua pen. Eternal life ci takteh unchangeable. Tua Pasian i diktangna cih pen kikhel pelpul, Gedera bang Tulsa le Oklahoma khuahunte dana, i dana kikhel hi lo ahi ve, amah pen. Tua diktanna hong cih pen unchangeable. A kikhel nawn lo diktang suak. Amen. Topa nong hopih ta hen. Jesu sisan tawh eite adingin a kilem, a kisemsa thu le late hong phawksak in ah. Amen. Jesu sisan hangin ah, Jesu sisan i a sepsa thu le late hong phawksak in, hong telciansak in. Amen. Jesu singlamteh tawh kikhai in, tua singlamteh tung pana hong kibua sisan i nasepsa teng hong telsak ding hong Kha Siangtho mah hi. Topa nong hopih ta hen. Halleluiah. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna, tua sisan ahi ka kisaktheihna pen, Calvary Cross a si. Amen. Tua sisan, Jesu sisan in eite ading a sepsak, hong sepsaksa thu le late hong phawksak in ah, hong telciansak Kha Siangtho nasepna, tua inward i sungah nasempa hang, Kha Siangtho hang ahi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in hong phawksak teh maw, leitung khawng Pasian muh danin mu leng a baih dan i leitung kizo ngaungau ahi ve. Kei bang kei pocket tawh gel dingin khualzin ding ka tuat ciang piang mahmah lo. Kei hauhna tawh ka inn bill pia ding ka cih ciang piang mahmah lo. Kei siamna tawh tate makaih ding ka cih ciang piang mahmah lo. Innkuan makaih ding ka cih ciang piang mahmah lo. Ministry makaih ding ka cih ciang piang mahmah lo. Ahi hang Jesu sisan in sem zo hi. Jesu sisan in man pia zo hi. Tua man a piak lam pen tel nadingin tua Kha Siangtho in hong telsak tak ciang, tua Kha Siangtho in Topan sem zo, Topan zo zo, Jesu in za zo zo hi a cih lak ah hihte zong a pai ve ci. Amen. Jesu sungah kipap, Kha Siangtho sungah tuisuak, Kha Siangtho sungah kipap, Kha Siangtho hong makaih o, Kha Siangtho lampi hong lak o ci leng, aman lampi hau lua, aman a zia ding thei lua hi. Topan hong makaih ding hi. Tua pen inward i sunga Kha Siangtho nasepna hi. Pianthakna, a thak bawlkik puahphatna hong ngahsak hi. Regeneration. Titus a lian 3 a neu 5na bang na ci hiam cih leh, halleluiah, nuam sam e guai. Nai khat a khawl ding ka cih ven, nai khat sungah man ding ka cih hi na. A lai tuni tak bel kipat hak bang lo, khawl thei kei leng kilawm ve guai. Zomzom lai ni maw. Tha ngah le share ziahziah, like khawng pia, amen, amen. Comment khawngah thangahna deuh at ziahziah ding. Okay. Halleluiah. Amen, amen. Titus a lian 3 a neu 5na sim dih ni. Halleluiah. Amah in eite hong honkhia hi. Eite in na hoih i sepzawhna hangin hong honkhia hi loin, eite tungah suahtakna le nuntakna thak a hong pia Kha Siangtho in hong sawpsiangna hangin a hong hehpihna tawh a hong honkhia ahi hi ci. Halleluiah. Khatvei sim lai ni. Amah in eite, hi zezen ahi ve, hong honkhia hi ci. Titus a lian 3 a neu 4 panin a 5na hong sim ning maw. Ahi zongin eite hong honpa ahi Pasian itna le ama bikitna thu hong kilat ciangin amah in eite hong honkhia hi. Amen. Khatna i potpot hong honkhia. Eite in na hoih i sepzawhna hang in hong honkhia hi loin, eite tungah suahtakna le nuntakna thak a hong pia Kha Siangtho in hong sawpsiangna hangin a hong hehpihna tawh a hong honkhia hi ci. Halleluiah. Hotkhiatna thak ngah, puahna thak ngah, hotkhiatna ngah. I khalam nuntak nading le khuasak nading, i nuntakna, nisim i nuntak nading, nuntakna khuasakna thak i neih nadingin ah aman hong honkhia, hong kipiakhia ngiat hi. Khalam nuntakna Efesa a lian 2 a neu 1na sungah bang na ci hiam cih leh, en lai ni maw. Neu 1na, a beisa hunah na thuman lohna uh le na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai-ah a si na hi uh hi. Tua hun lai-in leitung gitloh gamtatnate na zui uh a, Pasian thu a um lo mite sungah tu laitakin na a sem huih lak a ukte thu na mang uh hi. A taktakin eite khempeuh zong amaute mah i bang ngei a, i pianpih lungsim zui-in nungta-in, i pumpi le i lungsim deihna bangin i gamta hi. Tua ahih manin eite khempeuh zong Pasian hehna hangin gim a thuak dingte i hi hi. Tua bang hi napi-in, amen. Tua bang hi napi-in Pasian hong hehpihna le eite hong itna lian mahmah ahih manin, i mawhna hangin kha thu tawh kisai-in misi i hih laitakin Khrist tawh eite hong nungtasak hi. Pasian hehpihna hangin hotkhiatna a ngah thei i hi hi. Khrist Jesu tawh eite i kipawlna hangin vantungah amah tawh i ukkhawm theih nadingin sihna panin Pasian in a hong thosak khawm, a hong thokhawmsak hi. Khrist Jesu tungtawnin a hong lah ama hehpihna le a hong itna bangzah takin lianin lamdang ahi hiam ci-in a hong tung ding hunah a hong lah tawntung theih nadingin hih bangin a hong thokhawmsak ahi hi. Halleluiah. Nuam ngiat ei guai. Nuam ngiat ei. Topa hoih hi, Topa lian hi. Amen, amen, amen. Na, Pasian kammal tungtawnin ah kha in nuntakna hong pia hi. Pasian kammal tungtawnin ah kha in, Kha Siangtho in nuntakna hong pia hi. Jesu i Gumpa Honpa Topa in i sanna kipat suahtakna le pianthakna nuntakna a ngah i hihna Titus a lian 3 a neu 5na denin ah sim khin hi a. Ngeina thak. Amen. Ngeina nangawn a thak hong pia hi. Tuna taktaka Zomite bang, Zosuan tate i vekpi in ah ngeina nei hi ve. Ahi hang Pasian thu, lungdamna thu hong tun a, Kha Siangtho in hong makaih zawh i ngeina nangawn kilamdang hi. I ngeina tampi tak kikhel to. I ngeina lui bang ahih leh bangci, galman sa, galman gal ai, sa man sa ai. Tua dan ngeina nei. I ngeina hoih tampi tak om, a hoih vet lo tampi tak om. Ahi hang lungdamna thu hong tun a kipat pen i ngeina hoih lote hong beibei in, Pasian i lungdamna thu sunga Kha Siangtho in hong makaih ngeina le i ngeina hoihte themthem in hong khanglian in, ahi hang Pasian kihtakna hong letphat loh ciang bangteng hong piang hiam cih leh, i ngeina lui i nutsiatsa pawlkhat pen Pasian kihtakna hong let loh takteh ki-repeat thei mawk hi. Ngeina history ci pen repeat ci mawk ahi ve. Leitung ah maw. A hiang Kha Siangtho lamlahna tawh Kha Siangtho i sungah om takpi, Jesu gumpa pan sang takpi le tua i ngeina history repeat a hoih lote pen tua Kha Siangtho in a zawhzawh ding ahi ve i nuntakna. Tua a zawhzawhna ahi kei le zong lungsim ngaihsutna, ngaihsut tak hi, lungngaih tak hi. Topa in hong hopih ta hen. Halleluiah. Amen, amen, amen. Ngeina thak hi na, tua pen koi lai-ah gen hiam cih leh Peter nihna a lian 1 a neu 4-na. Peter nihna a lian 1 a neu 4-na. A laisai Tulsa zong van khong ging ziahziah. Peter nihna a lian 1 a neu 4-na bang na ci hiam cih leh, amah in piak dingin a hong ciam a manpha mahmah nate hih bang zia in hong pia a, hih ama hong piak nate hangin leitungah a omsiatna a piangsak thei duhluatna le deihluatna panin na suakta uh a, Pasian pianzia ngeina na nei uh hi ci. Amen. Duhluatna, deihluatna, a tuamtuam luatna teng pen si in Pasian pianzia ngeina thak nei hi mawk a ngei guai. Topa in hong hopih ta hen. Halleluiah, halleluiah. Ngeina lui teng in Pasian nate sang zo lo ding hi. Tua ahih manin ah Korin nihna a lian 2 a neu 14 sim lai ni maw? Halleluiah, halleluiah. Korin nihna a lian 2 a neu 14-na bang na ci hiam cih leh, ahi zongin Pasian tungah lungdam mahmah nading thu a om hi. Khrist tawh ka kipawlna hangun gualzawhna tawh Khrist a paina khempeuh ah Pasian in kote hong zuisak hi. Mun khempeuh ah paknamtui a kizelh bangin Khrist thu theihna a kizelsak dingin Pasian in kote hong zang hi. Hotkhiatna a ngah mite le a ngah loh mite lakah kote pen Khrist in Pasian tungah a piak paknamtui tawh ka kibang uh hi. Tua a nam pen thu um lo mite adingin mi a sisak thei a nam khauh mahmah hi a, hotkhiatna a ngah mite adingin mi a hingsak thei a namtui mahmah ahi hi ci maw? Hih nasepna a sem dingin kua kilawm ahi hiam? Amen. Kitel mahmah hi ve hih sungah. Korin nihna a lian 2 a neu 14, 15, 16 a sim le hang, i om omna ah ngeina lui teng bei in a ngeina thak hong pia, paknamtui bang a namtuina hi in a, thu um lo mite ading a a nam khauh mahmah sihna tawh kibang ta. A um nuam lote ading a, a umte ading a pen namtui valval nuntakna tawh kibang hi mawk ahi ve. Tua pen lungdamna thu hi. Lungdamna thu a zate pen kibang nawn ngeingei lo. A sangte in a nuntakna nuntak tawntungna ngah, a sang lote zong a san loh hi thaman mah. A za khin le a za khin lo i kilamdanna tawh, a za khin limlim pen a sang le a sang lo bek bek a om in, a sang lote zong a za khit a kipan pen kilamdang. Kilamdang lo ci bang om lo. Tua ahih manin ah hih pen a gennopna hi, Topa in hong hopih ta hen. Halleluiah. Pianthakna nuntakna thak in i mi lui ngeina, ngaihsutna, lunggulhnate hong khel hi. Kikhelna in i pualam mi ahi a, pianthakna in i sunglam mi ahi hi. Pianthakna om loin kikhelna om thei lo hi. Topa in hong hopih ta hen. Kikhelna in i pualam mi hi a, pianthakna in i sunglam mi ahi hi. Pianthakna om loin kikhelna om thei lo hi. Ciamteh nei tua. Halleluiah. Tua kammal pen kikhelna in i pualam mi hi a, pianthakna in i sunglam mi ahi hi. Pianthakna om loin kikhelna om thei lo hi. I sungah Kha Siangtho hong om loin, amen, kikhel zawh ding pen baih lo ding. Hanciam ciang bel baih ding hi ve. A hiang transformation, kikhel cih pen om thei lo ding hi. Topa in hong hopih ta hen. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Topa in hong hopih ngiat ta hen. Oh, nuam ei guai. Siangtho tangsak ci. Siangtho sakna. Sanctification zan i tai zong gel. A siangtho a hong koih ngiat Pasian tawh kikhenna panin a kizop kik theih nadingin ah tua Kha Siangtho in na sem. Siangtho sakna tawh kisai thudik nam gukte ci-in ah thu um mite adingin ah Pasian lunggulhna hong theisak. Pasian hong deihsakna lampi siangtho ah hong koih khit a kipat pen Pasian deihna hong telsakin Pasian i zat theih dinga lengla a do nopna hun, ama nasep nopna hun hunah hong zat theih dinga hong puah. Amen. Tua ahih manin na kipuah zawhna dungzui a kipan pen na man kha sungah hong khang ding a, tua kha sungah Kha Siangtho ah na kibualna zahzah lengla thupite dona in Topa dong zang ding hi. Topa dong telsak ta hen. Halleluiah. Pasian tung pan sin ding. Pasian i zia pen nisima thei bal ci om lo. Pasian i zia pen Kha Siangtho tawh tunia na theih danin na lungkim le pen an khing nei ta nai ve. Zing ciang Topa banga tuni nong deihsak, na aw nem hong zasak in. Paisuk paito nading, kalsuanna, mithah nading, koi munah. Amen. Topa nong hopih ngiat ta hen. Ama hong sapna a hang bulpi, mi khat limlim Pasian sap lo kuamah om lo. Pasian kei hong sam kei a cih le bel a lai sai. Sorry be. Pasian hong sam lua, mi khempeuh Topa in hong sam. Hong sam in hong teelna mun kibang lo. A sap khempeuh zong tua nam sem ding cia teel gai lo. A teel mi pen a tuam. Ahi hang hong sapna ciangah pen Pasian hong sapna a bulpite, hong sapna ama i deihna tangcingsak ding. Na innkuan sungah Pasian deihna tangcingsak ding, na mimal nuntakna Pasian deihna tangcingsak ding hong sam hi. Topa in hong hopih ta hen. Tua siangthona, siangtho tansakna in na sungah tua pen hong hopih ding ahi hi. Thu um mite ngah ding hamphatna, thu um mi khat limlim pen tawntung nuntakna, Jesu Gumpa pan na sana kipat pen tua tawntung nuntakna na tua mun na tun ciangah zang pan ding hi lo. Eternal life pen Jesu Gumpa pan na sana kipat pen vantung gam malepah nungta nungta ta nai ve. A paipai ta nai ve tua pen. Eternal life pen a tawntawn ta nai ve. Vantung tun ciang bek hi lo. Amen. Topa nong hopih ta hen. Tua kha sungah na bualna dungzui in Pasian Jesu sisan hangin Kha Siangtho na sungah hong tengin. Amen. Jesu Gumpa pan honpa na sana kipat Kha Siangtho na sungah hong teng, tua Kha Siangtho hangin. Amen. Pasian hong piak hamphatnate pen telhuai lua, telhuai lua, telhuai lua, lungngaih ngaih huai hi. Tua hangin ah ka ni nga, ni tang nga bang pen hi dan a Kha Siangtho thu bekbek a gengen hi ve. Hun ni ngah le zong a ngai kik nuamte zong ngai kik theih dingin ah gen hangin ah tun nai khat le lang bang sat zel ei guai. Nuam taktak e. Kha Siangtho makaihna bangin kalsuanin Pasian kammal zuihna tawh damdamin a kizo ding ahi hi. I nuntakna ah, i nuntakna, nisim nuntakna pen tua ding ahi hi. Nisim ama kammal sungah kisuanin, ama kammal simin, ama i deihnate lungngai-in ah, tua ama kammal tungtawn pan ama delhnate in Kha Siangtho makaihna tawh i nun ding pen, i nuntak ding pen Topa nong deihsak ahi hi. Topa nong hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Siangthosakna tawh kisai-in nisim nuntakna munpi nih om a, tu laitak i omna mun le mailam nisim i nuntakna a kizom toto ding ahi hi. Timote a lian 1 a neu 9-na bang na ci hiam cih leh, omna mun cih tak ciangin ah thu um nai lo hihna lungsim khelin ah mi lui Adam lakhia, mi thak Jesu eite sungah Kha Siangtho in hong koihsak ahihna, tua i omna mun pen tel mahmah ding. Amen. Siangtho cih takte tua pen mi lui hihna teng Adam ahi si in, mi thak ahi Adam Jesu eite sungah Kha Siangtho in hong koihsak cih, tua mi thak i suahna tel le hang pen siangthosakna i nuntakna update-na bulpi a kitung i tai ve. Amen. Topa nong hopih ta hen. Gum ngah nai lo mi khat hong pianthak ciangin tua mi sungah Kha Siangtho in na sem hi. Halleluiah, halleluiah. A kizom toto kici tak ciangin ah Kha Siangtho nasepna a kizom paisuak in ah nisim i nuntakna manpha in nungta in ah gahpha gah in ama i hong sawl bang i sepna dungzui-in Kha Siangtho ompihna tawh i kung Pasian hong deih, i kung namte a gah dingin ah tua Kha Siangtho in hong tonpih toto ding ahi. Tua pen Philippi a lian 2 a neu 12 panin ah 13-na ah kimu thei hi. Topa nong hopih ta hen. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in, halleluiah, Khazih bang nuntakna i neih theih nadingin ah kikhelna nam lite hong tonpih hi ci. Tua pen koi lai kimu hiam cih leh Korin nihna a lian 3 a neu 18 sim ni maw? Lai Siangtho mah sim ni. Lian 3 a neu 18 ah bang na ci hiam cih leh, halleluiah. Tua ahih manin eite khempeuh i maitang hong kiliah nawn lo in Topa minthanna vangtang i kilangsak hi. Topa kiang panin a hong pai Kha Siangtho ahi tua minthanna vangin amah tawh a kibang dingin eite hong bawlpha a, minthanna khat panin minthanna sang zaw ah hong omsak hi ci. Wow. Wow, minthanna khat panin a sang zaw ah. Amen. Khazih bang nuntakna a nei dingin ah aman hong puahto toto Kha Siangtho in. Amen. Kha Siangtho in Jesu a bang ding, a sun semsem dingah hong puah toto. Kei bang maw, tuni dong kicing ci om nai lo. A hiang tua Kha Siangtho aw nem i zuih tak ciang, zana kei sang tuni kei pen hoih zaw limlim. Kha Siangtho hong puahna hangin. Tuma kum 10 a kei sang, tu laitaka kei pen Kha Siangtho hanga hoih zaw. Amen. Tua hi ciangah Kha Siangtho i puahna sungah Jesu mel sun semsem dingin tua i nuat Kha Siangtho in hong paipih pia hi ciangah hoih zaw semsem, Jesu mel sun semsem. Itna sungah zong, itna khah zawh nadingah zong Jesu mel a sun semsem ding Kha Siangtho in hong puahpuah. Tua hi mawk hi, Topa in hong hopih ta hen. Na sungah Khazih zia bang zia le tong Kha Siangtho in hong koihsak hi. Mihingte in itna khong i pianpih lo hi ve taktak a. Kha Siangtho in hong piak mana itna le veina khong a kingei hi ei guai. Amen. Topa in hong hopih ta hen. Itna kip, itna kho na neih theih nadingin Kha Siangtho in na sungah na sem hi. Rom a lian 13 a neu 10na bang na ci hiam cih leh, pawlkhat ten i mawk gengen khong sak kha dih zel in a maw, Lai Siangtho mah tawh gen ding e. Midangte a it mi peuhmah in amaute tungah siatna bawl het lo ahih manin itna i neih ciangin thukham buppi a zui khinta i hi hi. Halleluiah. Tua pen Kha Siangtho in hong koih ahi hi. Jesu itna hong telsiamsak pen Kha Siangtho mah ahi hi. Pasian sepsate le a sep laitakte i nuntakna i ciapkhak theih nadingin Kha Siangtho in i sungah na sem hi. Wow. Pasian sepsate, a sep laitakte, a sep lai dingte, amen. A sepsa le a sep laitakte pen i ciapkhak theih nading Kha Siangtho in i sungah na sem. Tua Kha Siangtho na pomin amah tawh thuktakin na kizom dih ve. Pasian in na nuntakna a sepsa teng pen hong musak ding. Tuate lungdam ngaungau ding na hi ve. Na nuntakna tu laitak lungkim thei mahmah lo, lungdam thei lo, om bek bak cih dan khawm le maw? Tua Kha Siangtho na muak dih aw. Kha Siangtho aw, Jesu gumpanpa, honpan sang mah veng aw. A beisa ka nuntakna bang hang hih tungah Pasian hoihna mu thei lo ka hi tam? A beisa Pasian nasepsate bang hang lungkim thei lo ka hi tam? Na en lecin Pasian hoihna pen na nuntakna beisa mu lo pelmawh in om ding hi teh. Mu lo a om lo ding na hi ve. Tua pen Kha Siangtho in hong phawksak ding. Tu laitakah a sep laitakte zong tua Kha Siangtho mah in hong phawksak ding ahi hi. Khazih i sut theih nadingin amah tawh hong kizomsak hi. Galati a lian 5 a neu 22, 23 ah. Tua teng limtakin ah Khazih i sutna ding limtakin ah na gen hi. Eite nuntakna tungtawnin ah Kha Siangtho in gah tampi a gah theih nadingin i buppi in kiapin ama hong sianthosakna tawh nungta ding hi hang. Amen. Ama sungah i buppi in kiap taktak ciangin ah eite tungtawnin gah tampi gah semsem ding hi hang. Ama sungah za a za i kibubap leh Kha Siangtho aw hong makaih in. Kha Siangtho aw, ka sungah hong teng Kha Siangtho aw, kei tungtawnin na sem in ci-in ama sungah za a za i kiap ngam takpi leh gah tampi hong gahsak ding. Gah tampi gah nading pen Kha Siangtho nasep ahi hi. Gah tampi gah nadingin Jesu tawh kizop kul a, Jesu tawh i kizop tak ciang Kha Siangtho i sungah hong tengin tua kizopna in gah tampi hong gahsak hi. Topa in hong hopih ta hen. Halleluiah. Eite sung panin lametna luangkhia. I ngiat ahi ve. Gah, gah, gah cih pen mi nong et ciang lametna luangkhia hi mawk. Amen. Roma lian 15 a neu 14 ah, 15, 13 ah. Lai Siangtho mah gen to ni e, nai 2 bang sat to di ve le guai. Roma lian 15. Zo dekdek ta, zo dekdek ta. Gen gen lai ding a guai. Gen lai ding ci le gen lai ding ci di vo le guai. Ei, live ah hong en tiuteu te zong lungdam mahmah ei maw, na share sak ziahziah vo. 15 neu 13 ah bang na ci hiam cih leh, Kha Siangtho huhna tawh note lametna a khan semsem theih nadingin lametna a hong pia thei Pasian in Amah na upna uh hangin lungdamna le nopsakna tawh note hong kidimsak ta hen. Amen. Kha Siangtho huhna tawh note lametna a khan semsem theih nadingin lametna hong pia thei Pasian in amah na upna uh hangin lungdamna le nopsakna tawh note hong kidimsak ta hen. Eite sung panin lametna luangkhia ding hi a, tua tawh kidim ding hi mawk hi ve. Amen. Lungdamna le nopsakna tawh kidimsak ding hi ngiat ei. Topa nong hopih ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. Lametna i cih in muanna, kingakngamna le taksanna hi mawk ahi ve. Hih tengah bang na ci hiam cih leh, huhna tawh note lametna a khan semsem theih nadingin lametna hong pia thei Pasian in amah na upna uh hangin lungdamna le nopsakna tawh note hong kidimsak ta hen. Lungdamna le nopsakna tawh kidim ding. Wow, bangbang a piang zong, leitungah bangbang a piang zong, Kha Siangtho i sungah hong ten nak leh, amen, lametna pen hong guan ding. Tua lametna i cih pen muanna, kingakna, bangbang a piang zong Topa sungah kinga ning, Topa sungah lamen ning, Topa sungah amah pen taksang ning, muang ning ci-a kingakna pen, tua pen lametna ahi hi. Amen. Tua lametna i neih tak ciangin ah i sungah pen bang om hiam cih leh lungdamna le nopsakna hong om. Hih bang pen bang nan kimu hiam thei lo, leitung bel awlmawh pha lo kai ve. Gengen le lo zak nop ei. Amen, amen. Ina, in lungdamna le nopsakna i sungah om takteh nuam ngaungau maw, nuam ngaungau. I ngiat mai. Lungkham nading a mi na ngaihsutte pen lungkham om thei lo. Bang hang hiam cih leh i sungah pen lungdamna le nopsakna Kha Siangtho in hong omsak, lametna hong guan, ahih ciang lametna tawh nungta khiukheu. Tu khai bil cing lo ding, lametna tawh nungta khiukheu. Topa tungah kinga, kinga ngam, kinga. Kingak ngamna, muanna, taksanna, Topa thuman hi ci taksang ngiat. A hun a cin ciang bang kipan ding i ci muang ngiat i ciang a, lungkham lo bang ci, lungdamna le nopsakna tua sungah om khiukheu hi mawk hi. Ahi hang tua tungah kinga loin bang ci, lametna nei loin i cini a tuamtuam leitunga thupiang teng khawng i ci, kimkot khawng i cin na khat kha leng bel lungnopna, lungdamna le lungnopna cih limlim om lo. Thumthumna, tautauna, ei innkuan mahmah cihna, ei mahmah kihuih, a hoih a muh ngei lohna, ei sung limlim ahih leh ei khatna a hoih a kimu lo, nihna i zite a hoih a mu lo, i tate a hoih a mu lo, ei limlim thupi kisakna om lo hi ta. Ahi hang tua Kha Siangtho i hong ompihna om le maw, lametna Topan i sung tawh a hong guan, tua lametna in lungnopna le nopsakna, lungdamna le nopsakna. Lungdamna le nopna tawh ka dai om nawn lohna dingin ka thum ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Oho, ka thum ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Amen. Tua pen Kha Siangtho nasepna hi. Topa nong hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Nuam ei, nuam ei guai. Roma lian 8 a neu 24 pan 25na sung sim lai ni nei. Rom a lian 8 a neu 24 panin a 25na en dih ni. Hih bangin lametna, lamenin i upna in eite hong honkhia khin hi. Amen. Hih bangin lamenin i upna in eite hong honkhia khin hi. Ahi zongin i lamet pen i muh ciangin tua pen lamet hi nawn lo hi. Kua in a muhsa nate lamen nawn ahi hiam? Lai Siangtho ahi maw hihte? 25na, i muh lohte i lamet ciangin lungduai takin i ngak thei hi, ci. Lametna. I muh nai lohte i lamet tak ciang lungduai taka ngak thei hi. Hih bang Topan 2015 kum vision tampi tak hong pia, tun ka muh nai loh zong pawlkhat om ahi ve. Ang lungduai taka ngak kai ve. Ahi hang tua kum a hong hopih tampi tak Topan hong semsak. 2015 kum Topan building bang a design hong pia, thungetna khawng a design tuamtuam mu zihziah. Tun building bang pen tua design lian a tangtun nai lo a kilamlam, tua ciangin ah building pawlkhat bang pen kilamlam khin ta, Kawlpi bang a kizangzang ta. Zato khawng ahi zong Pasian hong piak pen 2015 kum tampi tak leitungah sang bang pen Topan gam khat khel nadingin khangnote pan deih takin ah sang hoih tawh pat ding cih 2015 kum Topan hong hopih. Sangmang pen Lai Siangtho simpih ding, Torah na hih ding ci pen Topan hong lak ngiat in 2015, 16 pan a kipan to. 17 pan sanglam kipan to tun Victory Learning Center. Topan hong phungvuhsak. Pasian kammal base in mi 200 kimkim bang tun Kawlpi ah. Gambuai mai ta leh, buai sung i ta leh, tu laitak zong Topan ama hehpihna in hong ran tho, tosak ta. Tua mah bangin ka pa Pasian a hopihna tungtawnin ah AIIMS Lai Siangtho sangte khawng zong bachelor, diploma pan ahi zong, certificate, CTH pan ahi zong, tua ciangin ah bachelor ahi zong, tuate master ciangah sang tuamtuam tawh kizop nading Topan lampi hong honsakin, tua vision te, ka pa tungtawn a vision, kei tungtawn a Topan hong piak vision te pen muh nai loh tampi tak, tua lametna in i lamet ciangin lungduai takin ngak thei hi, i ngak thei hi ci. Roma lian 8 a neu 24, 25 sung i sim takte kimu ahi ve. 24 in bang na ci hiam cih leh, hih bang lamen in i upna in eite hong honkhia khin hi. Amen. Ahi zongin i lamet pen i muh ciangin tua pen lametna hi nawn lo hi. A kitel a guai. Kua in a muhsa nate lamen nawn ahi hiam? I muh lohte i lamet ciangin lungduai takin i ngak thei hi. Nang innkuan, na mimal nuntakna, tu laitak na omna munah bang ngak na hiam? Pasian in bang hong hopih hiam? Tua na lametna pen lungduai takin ngak thei ding na hi ve. Pasian tawh a kinga Kha Siangtho makaihna ahih leh tua pen lungduai takin na ngak lecin, tua ciang muh hong suak ding, lawn hong suak ding. Amen. Amen. Topan hong hopih ta hen aw. Nuam ei guai, i nuntakna huihpi sung panin i kha kiptakin hong omsak hi, tua lametna in. Amen. Upna in kha lam nasepna hi a, lametna in lungsim pumpi lamna nasep ahi. Upna in kha sung nasepna, i upna. Ahi hang lametna in pen lungsim le pumpi lam nasepna hi ve. Lametna cih pen i lungsim le i pumpi lam nasepna hi. Tua ciangah upna le lametna pen kituai den. Upna i neih tak ciang tua i upna, i uppa, i upnu, i telte lametna hong pai ve. Tua i lametna in i lungsim i pumpi i zo, control. Halleluiah. Tua pen Kha Siangtho tungtawnin Jesu gumpa pan sangin um maw. Tua i up theih tak ciang Kha Siangtho i sungah hong teng. Tua Kha Siangtho in lametna hong guan, Topan a sep khitsa, a sep laitakte hong ciamsak. Amen. Topan hong hopih ta hen. Tha ngah ngiat ing ei guai, no bang na ciam thei kei. Kei bel hih ka room sungah tha ngah lua, khawl thei nawn lo. Halleluiah. Hasakarabatarama sikidididibi. Amen. Topan hong hopih ngiat ta hen. Kha Siangtho in hong tuam ngiat ta hen. Hih live na tungtawnin na dam lohna om le Jesu min tawh dam ngiat ta in. Kawng natnate Jesu min tawh dam ta hen. Oh, kal natnate Jesu min tawh dam ta hen. Lukhing natnate Jesu min tawh dam ta hen. Oh, tu laitakin a liang natnate Jesu min tawh dam ta hen. Sikhang natnate Jesu min tawh dam ta hen. Sikhum natnate Jesu min tawh dam ta hen. AIDS natnate Jesu min tawh dam ta hen. Cancer natnate Jesu min tawh dam ta hen. Oh, a tuamtuam khuk natnate Jesu min tawh dam ta hen. Kha Siangtho min tawh, Jesu min tawh tui siang ngiat ta in. Halleluiah. Halleluiah. Lametna bei i cih in upna neih lohna ahi hi. A kitel a guai. Upna in kha lam nasepna hi a, lametna in lungsim pumpi lam nasepna ahi hi. Lungsim pumpi lam nasepna. Upna le lametna. Upna i neih takte lametna kinei. Tua ciang lametna bei i cih pen upna neih lohna ahi ve. Lungsim i pumpi, lametna bei, ka lungsim ah lawpna om nawn lo, ka pumpi zong lametna om nawn lo cih ciang upna neih lohna hi ta ve. Jesu um, gumpa honpa sang, Kha Siangtho i sungah hong teng ahih leh lametna i neih kul. Amen. Tua i lamet ding pen bangci, eite tawntung nuntakna nangawn ah a manpha pen nuntakna hong pia bek tham lo. Hih leitungah nungta mai mah hi lo, abundantly. Nuntakna cingtak, ama sungah lungnopna. Nuntakna cingtak cih tak ciang pawlkhatte in hih leitung hauhsakna le a tuamtuam bekin ngaihsun kha ding hi. Kisap om lo a nuntakna i cih pen nuntakna cingtak hi. Topan hong hopih ta hen. Halleluiah, halleluiah. Nuam ngiat ei guai, nuam ngiat ei. Halleluiah. Lametna in upna masuanin Pasian tawh i kizopna ah i zat thusim ahi hi. Lametna in upna masuanin, amen, Pasian tawh i kizopna ah i zat thusim ahi hi. Nuamsa mai guai. Lametna in upna masuanin Pasian tawh i kizopna ah i thusimpi ahi hi. Lametna pen khahsuah lo ding hi hang. Kei bang ka lametna mi kimin hong telpi le u sing maw. Amen. Vanhauhna. Tua la pen suaksuak thapai vua guai. Banga le. Vanhauhna mah hi mite banga. La release khawng a ngah na om le comment a ngah sin vua tua la pen. Vanhauhna kei a hi zo ci pen. Tua pen mah hiam. Ya. A tang nihna bang ci hiam cih leh, ka lametna mi kimin hong theihpih le ut sing maw, Pasian ta ka suahna, ka Honpa hang kisa thei ing. Van mite khat ka hi ta. Aw tua ni ciang aksi bang ka tang ding. Tua pen lametna hi mawk ahi ve. Ka lametna mi kimin hong theihpih le ut sing maw, Pasian ta ka suahna, ka Honpa hang kisa thei ing. Van mite khat ka hi ta. Aw tua ni ciang aksi bang ka tang ding. Vanhauhna kei a hi zo, a dang bang ka ngen nawn diam. Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei a ka hih thilthial hang, miten ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi haupi ka hi ta. Amen. Hih cih tak ciang mihau cih pen i kammal in a i pulak tak ciang mihau i cih tak ciang inn mawtaw nei ding, sum le pai nei dingin hua dan a om ziaizuai teng mihau sa kha hi hang. Hauhsakna cingtak taktak pen kisam om lo a nuntakna pen hauhsakna lian pen hi. Tu laitakin hau dan a na tuat honpi khat zong pen a leiba hau mahmah khawng zong a langkhat ah na tam mahmah thei ding ahi. Ahi hang Pasian sungah hauhsakna i cih pen Kha sungah lungkimna pen. Amen. Tua pen leitung i mitmuh i standard tawh kiteh zenzen lo a Kha sungah lametna nei a Pasian upna tawh muang khiukheu a tua dan a nuntakna pen leitung zawhna thusim ahi ve. Pasian sepsa a sep lai, tu laitak a sep laitak, a sep lai dingte nangawn pen hong ciamsak, tua tungah hong kingasak, Pasian zazang muangsak ahih ciangah Abraham hun lai a Pasian kisiknate khong Pasian zaza i muante tu hun a zong piang hi mawk ahi ve. Hih bang pen a lai teci pan ding nak tam lo, kum 10 sungah inn sap ding bang piak zo lo, 2017 kum bang lametna Topa sungah ngal lian lawmnu tawh thu ngen. Ka theih ngei vet loh mivom nupi a neu thilthel samkil khat in zingsang nai 7 pawl kongkhak hong kiu in hon ngam pak lo zezen. A tawpnate hon in a bangci bang thu hong piang. Tua kha ka inn sap a kisam teng tua nunah a heh dektak khit ciang hong leisak liak ahi ve. Tua nu pen ken thei ngei lo. Aman hong genna tu zingsang, zingsang lam nai 4 le a lang pawl ka thungetna pan address uh Topa in hong pia hi ci maw. Topa Kha Siangtho tawh lungngaingai Pasian sungah zah a zan lametna nei in upna amah tawh i kingak takpi leh Kha Siangtho i sungah hong tengin tua i sungah nasem Kha Siangtho makaihna Pasian deihna i tel nak leh a piang thei lo leitungah khat bek om lo. A piang nai lo bek om hi. Topa in hong hopih ta hen. Tulaitak a beisa Pasian nasepte ka et ciang le Pasian a sep lai ding tulaitak a sep liante ka ngaihsut teh, tulaitak a na mai vua tua live a thugengen pa, tuma kum 10 val lai-in Aeon a ka sep lai-in ka mawtaw zuak laitak gam 40 le gam nih a zin dingin Pasian thu gen ding, passport bu nih bang bei ding, tua dan tua dan hi ding hong kici leh kei ngiat in zong um lo ding hi. Ahi hang Pasian tungah lametna nei in Kha Siangtho i hong makaihna, Kha Siangtho a za a za, Topa aw, nang bek hi teh ka lametna, leitungah ka kingak nading khat bek om kei Topa, nang hi teh ci-in ama tungah ka kingak zawh tak ciang Topa nasepna pen a lamdang a ban a ban Topa in tavuan la, mawhpuak la, a la nuam luai mai. Innkuan sung khawng, sum le pai kisam dektak, kiu khat pan Topa in hong sik, kiu khat pan Topa in hong sik. A lamdang taka en leng pan i nuih bang suak liang e, Pasian kisikna. Tua ciang mawtaw khawng kisam, Pasian a lamdang pia ama zia tawh hong sik. Inn kisam, Om nading kisam tate tawh i ta Topa. Mihing hi ci le sa ina tawh company income om lo, piang thei lo ding tawh kibang. A hun a cin te Topa na sem. A pian theih nading aman na sem. Halleluiah. Leitung nate kisam mang, sum le pai kisam mang, kisam lo hiat kei. Tuate siatna hi masa kei. Ahi hang tuate bek a standard ngah lo dingin Pasian tungah kinga ding. Topa nong hopih ta hen. Halleluiah. Lametna in upna masuanin Pasian tawh i kizopna ah i zat thusim ahi hi. Pasian itna eite lungtang sungah hong luangsak hi. Roma lian 5 a neu 5 Kha Siangtho in. Halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung ei, tuni lungdam ngiat ung ei, Kha Siangtho nangmah belh tak cei, pahtawi tak cei. Huraba sikidididi biraba sandadadaba. Halleluiah, halleluiah. Pasian in eite tungah a hong piak Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guang ahih manin, hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Wow, Roma lian 5 a neu 5-na. Halleluiah. Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guang ahih manin, hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Lungkiatna cih bangmah om lo. Kha Siangtho in tua Pasian itna hong telsak a kipat tua itna sungah Pasian na a sep khit teng pen teldai cianga, halleluiah, nuam ngiat. Leitungah a senpi lo ding tawh kibang, lungkia tuan lo. Kei bang lungkiatna cih limlim om lo, lametna Pasian sungah nei i cia lungkia thei lo hi mai. 2016 kum Sia Chitte sam, Sia Chit Sam Mawngte minthang bangbang kai ve, a hoih lo lamah. Tua lai pen lametna Topa sungah nei tite. Ahi hang tua ma pen ka khelhna khat ci ding hiam? Lawmte Mikangte company tungtawn ahi zong hong makaihkaih khat, mawtaw zuakna khawng bang kitheihpih khat, sum le pai zong a nei mawh lo. Man zong company neu khawng a nei hi na. Sum le pai, Topan tua dan hong lak ahih leh thungen ni hong ci sa khat om e. Tua hong cite pen ka lungsim tawngah thungen leng pen Topa ka cih sima pen Pasian tawh kikal ah tua pen om geigai e. Tua le visa vai zong pen ka lungsim ah tuate khawsa kisap ciang Topan tuate zangin te cin kei ngaihsutna seihtuat tawh ka gelsa pawlkhat Pasian zanga ka upmawh pawlkhat om e. Tua teng ka upmawh teng ka pai leh khat zong senpi lo. Khat zong lem lo. A tawpna teh kha kun in ah Topa bang hiam nong deihsak cin thu ngen, Kha Siangtho lamlahna tawh. Hihte Topan na khut a bang om hiam cih Topan hong hopih. A mal ding gualhna Topan idea hong pia, Google khawng search. Tua tung pan a mal teng guan. Gualh khit teh khak, visa hong lut uh, mi 13 in visa ngah. 1000 tun nading visa ngah khit takteh lawmte hopih ta. Topa ka cih sima Pasian tawh kikal a om pen Topan hong lakkhiatsak. A gah lo hiangte Topan hong heuhkhiatsak. Amen. Tuate bel nak eu hi ven. Tai nading khat zong om lo, sumpek khat zong om lo. Amau la visa ngah khin. A tawpna teh bang ci? Lametna tawh, upna tawh. By faith hi den kei ve kei a pen. Lametna, upna tawh. Dena kammalte limtakin a ciamteh ding hiang. Lametna in upna masuanin Pasian tawh i kizopna ah i zat thusim ahi hi. Amen, amen. Tua laitakin ah siang gen leng min tuamtuam hong pia hi ve. Tua dan, tua dan, tua dan ci kigen ngeingai. Ahi hang Topan tua munah deihtak amah tung bekah lametna ka neih ding hong sinsak in ah, 1000 tung vanleng kuat a kidawn. Guallel cih taka guallel. Ahi hang ka lungkiat theih vet loh pen Topan hong sem ding hi ci lametna pen Topan a thaka Kha Siangtho in hong guat. A piang lo ding tawh kibang, mun le mual vai zong, sum le pai vai pen i ci buai cih taka buai. Tua kana ka maizum pen leitung ka nuntakna sin ngei pha lo kai. Ahi hang tua ka maizumna sang Pasian in kammang cih hong cih ding pen manpha sa zaw kai ve. Min bangci bangcin hong ko sia zong tuni dong kuaman hopih tak hong sa kei zong, ahih kei leh Bangbang ahi zong Topa in hong sawl pen Zomite sungah, khangthakte sungah music anointing a om theih nading, khamtheih guihtheih a mat khangnote generation thak hong pian nadingin amau tungah khaici tuhna, amau tungah nasepna khat zangin ci. Kha Siangtho in hong lah takteh Pasian i hong sawl pen sem ning ei cin kal khat suang lemlem ka kipat teh Kha Siangtho in aman hong ompih in. Mi 13 in Tanzung Kawlgam Embassy ah Zangkong ah visa ngah cih pen ei lai at lel tawh bank statement pah lo pen tua pen Kha Siangtho nasepna hi ta hi ve. Tua pen na lamdang ahi ve. A ngei hi lo ahi ve, a ngei nai lo ahi tua pen. Pasian in na sem. Bangmah sum khak lo, sum le pai pah lo a hong leng in ah Tulsa hong tung, tua zong a lamdang ahi ve. Hotel lut nading sum pek khat zong om lo, Topan na lamdang semin tua tawh lut thei ci, tua zong a lamdang ahi ve. Tua ahih manin Pasian nasep ziate pen lametna i neihna ka upna tawh Pasian tungah i kingakna le bel, amen, hong piang ni ta. Pasian itna in eite lungtang sungah hong luangsak hi ci. Tua Kha Siangtho in ah, mate, dena i gen Roma lian 5 neu 5-na sungah Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guang ahih manin hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Amen. Topan hong hopih ngiat ta hen aw. Topan hong hopih ngiat ta hen aw. Kha Siangtho aw, nangmah kong pahtawi uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah kong kisampha uh hi. Halleluiah. Amen, amen, amen. Hong makaih lam hong lak ahi hi tua Kha Siangtho in. Makaihna bangci ngah ding hiam? Nasepna khempeuh ah, na i sepna khempeuh, i heisuk i heitohna, Pasian deihna tawh kituak bek sep nadingin tua in awnem in hong makaih ding ahi hi. Amah dong ding, amah tungah lametna nei ding, kal khat khit kal khat amah zui ding, thu khat khit thu amah dongin ama deihna tawh kalsuang lehang, tua in i lametna mah bangin ah matutna hong makaih ding ahi hi ci. Sunglamah om Kha Siangtho nasepna teng tua tawh, tua ciang tawh gen ding hi hang. Tun a pualam nasepna, hale, nai 2 sat ding petmah ta ve guai. Zingsang lam nai 1 hi tai. Halleluiah, halleluiah. A pualam nasepna Kha Siangtho kidimsak. Efesa lian 5 neu 18 sim masa ni maw. Halleluiah. Efesa lian 5 neu 18 a bang na ci hiam cih leh, zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh kidimin om zaw un ci. Kha Siangtho tawh kidim, tui li sungah i tuak peuhmah banga tua tui in ei hong tuam dan a, Kha Siangtho tawh kidim cihte, tua Kha Siangtho in ei pen i luzang hong khumin i khetaw dongah tua Kha Siangtho tawh kidimna in hong khum biubeu cih a gen nuam ahi hi. Kidimsak, Kha Siangtho tawh kidimsak, tua pen a gen ahi. Kha Siangtho tawh dim i cih tak ciangin ah na kha le na lungsim, ngaihsutna, lunggulhna le lunggelnate ah hong makaihin Pasian kammal zui-a nuntakna le kiniamkhiatna tawh nuntak khuasakna tawh hong kalsuansak ding hi. Tua pen Kha Siangtho tawh kidimna ahi. Topa hong hopih ngiat ta hen. Kha Siangtho tawh i kidim tawntung nadingin ah, tua Kha Siangtho tawh i kidim tawntung theih nadingin khatna, sathau nilhna. Eite sungah Kha Siangtho hong tena kipan siampi sep theih nading, hih theih nading hong guan hi mawk ahi ve. Tua Kha Siangtho hong tena kipat pen sathau nilhna, siampi za hihna tua Kha Siangtho in hong guan. Tua pen koi lai kimu hiam cih leh Johan masa a lian 2 a neu 20-na bangci na gen hiam cih leh, Halleluiah, halleluiah. Johan masa a lian 2 a neu 20-na ah. Ahi zongin Khrist in note tungah Kha Siangtho hong piak in, hong pia khin ahih manin note khempeuh in a man na thei uh hi ci. Tua ciangin ah 27-na sim le hang bang na ci hiam cih leh, a neu 27-na maw. Khrist in note sungah ama Kha Siangtho hong pia khin a, tua Kha Siangtho na neih lai teng uh kuamah in note hong hilh ding kisam nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in note tungah thu khempeuh hong hilh a, tua a hong hilh thute a man vive hi a, zuau thu khat zong om lo hi. Tua ahih manin Kha Siangtho hilhnate zui unla, Khrist sungah kiptakin om un ci. Amen. Eite tungah mun hong lak a kipan, mun hong lak a kipan ama nasepnate a sem thei dingin eite hong kidimsak hi. Ama gam le lei a dingin Pasian in Jesu tungah Kha Siangtho a guan ahi hi. Luka a lian 3 a neu 10 le Luka a lian 3 a neu 22na maw? Rabashukudada bababarata rabashikididi. Vakhu pumpi lim nei-in Kha Siangtho ama tungah hong kumsuk hi. Tua laitakin vantung panin aw khat hong ging a, nang pen ka it tapa na hi hi, nangma tungah ka lungkim mahmah hi, a ci hi. Vakhu kumsuk in ah tua Kha Siangtho tawh confirm khit ciang, Kha Siangtho a got khit ciang, Pasian in Jesu tungah Kha Siangtho a got khit ciang, Pasian i confirmation, Pasian a lungdamna, nang pen ka it ka tapa na hi hi, nangma tungah ka lungkim mahmah hi, ci mawk hi. Topa'n hong telsak ta hen. Halleluiah. Sathau nilhna i ngahna a hangin ama sep bang sem, ama bawl bang bawl ding deihna ahi hi. Korin nihna a lian 1 a neu 21na sim ni maw, Lai Siangtho. Korin nihna a lian 1 a neu 21na, 22na sim le hang. Bang na ci hiam cih leh, Khrist sungah kote le note a hong kipsakpa le nasem dingin kote a hong sawlpa pen Pasian ahi hi. Amah in eite pen ama a i hihna ciaptehna eite tungah hong bawl a, ama a i hihna le eite tungah a hong piak ding na khempeuh a hong piak takpi ding ahihna a kitel nadingin eite lungsim sungah Kha Siangtho a hong mapiak hi, ci. Korin nihna a lian 1 a neu 21 panin ah 22na ah tua na gen mawk hi. Kha Siangtho a mai takpina, ama sep bang i sep theih nading sathau nilhna i ngahna pen a man hong sepna Kha Siangtho tungtawnin ah i ngahna tua pen limtakin na gen hi. Halleluiah. Eite in Kha Siangtho ukna tawh kalsuangin ama tungah kinga a, ama makaihna, hilhna le thahatna lunggulh pen i neih ding ahi hi. Tua banah ama sep theihnate, ama sepnate ah seppih in amah tawh i kalsuan khop theih nadingin i sungah om hih theihnate tawh sathau nilhnate i zat ding ahi hi. Topan siamna hong piakte limtakin ah Kha Siangtho makaihna tawh i zat ding ahi hi. Topan hong hopih ngiat ta hen. Tua eite nuntakna tungtawn pan a kilangkhia ding a pualam nasepna, Kha Siangtho nasep zian bang hiam cih leh, thu nihna, dena i gen mete, sathau nilhna khatna. Khatna kidim, Kha Siangtho tawh kidim, tua Kha Siangtho tawh i kidim takteh sathau nilhna, Topa, tua sathau nilhna, tua sathau nilhna pen siampi za a sem ding, Pasian na, Pasian nih Jesu sep bangbang a sem ding. Jesu hun lai sangin ah a tangzai zaw, gupkhiatna, thugenna ah na lianpipi a sem dingin ah sathau nilhna hong guan hi. Tua Kha Siangtho in thumna a kician nasep a sem dingin hong samin ah hong sawl hi. Sawltak a lian 13 a neu 2 panin ah 4na ah en le hang kimu hi. Sawltak a lian 13 a neu 2 pan 4na sim ni. Amaute in antangin Pasian bia-in a om laitakun Kha Siangtho in amaute kiangah, keima na a sem dingin ka sapsa ahih manin kei a dingin Barnabas le Saul hong piakhia un, a ci hi. Amaute in zong antangin a lutung uhah a khut uh nga-in thu a ngetsak khit uh ciangin a kuankhiasak uh hi. Kha Siangtho sawlna mah bangin Seleucia khua-ah paisuk uh a, tua khua panin tembaw tuangin Cyprus tuikulh ah a pai uh hi. Cyprus tuikulh a om Salamis khua a tun uh ciangin Jew mite kikhopna innte ah Pasian thu hilh uh hi. Tua nasepna uhah a huh dingin Johan Marka zong amaute tawh a omkhawm hi. Pasian in ah i sep ding kician tak, tua Kha Siangtho in a kician nasepna a sem ding hong sam, hong sawl ngiat hi. Sapna in bangci ngah ding hiam cih leh lunggulh ding, lunglut taka zong ding, Pasian zia ngak ding, lamen ding. Hi mai ve. Sapna bangci ngah ding? Sapna i ngah nop leh lunggulh ding khatna. Amen. Lunglut taka zong ding. Ngen, zong, kiu. Tua pen Pasian gam ahi ve. Tua Pasian hong sapna, Pasian hong sawlna a manpha mahmah, Kha Siangtho in nisim a manpha taka hong zat theih nading. Lunggulh ding, ngen ding, zong ding, kiu ding, ama zia ngak ding, lamen ding, Topa in hong hopih ngiat ta hen. Tua Kha Siangtho a pualam a, ei tungtawn pana Kha Siangtho a kilangkhia, Kha Siangtho in ci le sa lam zong hong makaih hi. Tua pen koi ah kimu hiam cih leh, Mate lian 4 a neu 1-na le Luka lian 2, Luka lian 2 a neu 27-na sim ni maw. Luka lian 2 a neu 27-na. Kha Siangtho makaihna tawh biakinn sungah Simeon a pai hi. A nu le a pate in thukham sungah om ngeina bangin Topa tungah naungek a ap dingin biakinn ah a paipih uh ciangin Simeon in naungek la-in a angah tawi-in Pasian tungah lungdamna ko a, Topa aw, na thuciamna tu-in nong tungsak a, na nasempa keima lungsim nong nuamsak hi, ci maw. Hih munah bang ci hiam cih leh, 27-na, Kha Siangtho makaihna tawh biakinn sungah Simeon a pai hi, ci. A nu le a pate in thukham sungah om ngeina bangin Topa tungah naungek ap dingin biakinn ah a hong paipih uh ciangin Kha Siangtho makaihna tawh i nget a, ci le sa zong makaih ngiat. Siamna tuamtuam hong pia, Korin masa a lian 12 a neu 4-na ah, tua Kha Siangtho ei tungtawn pan siamna tuamtuam, a pualam a nasem Kha Siangtho in siamna tuamtuam hong piakna. Korin masa a lian 12 a neu 4-na bang na ci hiam cih leh, tu-in siamna a nam tuamtuam om a, ahi zongin a hong pia Kha Siangtho a kibang ahi hi. Tua Kha Siangtho a pualam a nasem in siamna nam tuamtuam hong pia, ahi hang a nam tuamtuam ahi hang hong pia Kha Siangtho pen kibang hi. Topa in hong hopih ciat ta hen. Tua ahih manin sanggam, tuni in ah i live kha pen nai 2 sitset cing mawk in. Halleluiah. Topa hoihna, Kha Siangtho hoihna pen khawl lo a i gen zawh pen Topa hong hehpihna hang hi. Hute hong gingsak Kha Siangtho, nangma tungah lungdam kong ko hi. Tulaitakin live a ente, a en lai dingte, a lungsim ngaihsutna, pumpi sungah zawngkhalna, damlohna om leh Jesu min tawh dam ngiat ta uh hen. Tulaitakin live pana ngente zong damlohna na deih leh na khut na damlohna munah na koih in. Thungetsak nuam ing. Dam ngiat ding hi teh. A en lai dingte zong na practice ngiat inla, Topa in hong lawng a na dam leh comment ahi zongin, lai hong khak ahi zongin, teci panna, share na khat hong nei in. Na thangah le hong, na thangahna bangbang kammalte, na share na ahi zongin ah, message khakna ahi zongin ah hong nei in. Topa minthan nadingin ah, kalsuan khawm ding hi hang. Topa in thupha hong pia ta hen. Tulaitakin ah live pana ngente, ngen lai dingte Jesu min tawh thupha kong pia hi. Na lungsim, na ngaihsutna, na pumpi sungah zawngkhalna omte Jesu min tawh, aw Topa in hong damsak hen la, thakhauhna, thahatna, damna hong pia ta hen. Damlohna namkim na pumpi tungah om om leh, min tuamtuam siavuante muh, muh lohte Jesu min lian mah hangin dam ngiat ta in. Jesu min tawh na pumpi panin tolhkhia ngiat ta hen. Jesu lian mah hangin dam ngiat ta in. Topa, tuni takin hih tan nong zawhpihnate lungdam kong ko hi. Tuni hong ente ahi zongin, hong en lai dingte zong nangman, nangma thupha Topa, na ciamsa, na Kha Siangtho Topa, nangman Topa, amaute tung a thak ngiatin Kha Siangtho nasepna tung ngiat ta hen. Kha Siangtho baptisena tung ngiat ta hen. Kha Siangtho sathau nikna tung ngiat ta hen. Nangma nasepsate, nasep laitakte a ciam kha dingin mimal kim hong ciam ta in Topa. Lungdam thuk in Jesu min tawh thungen kong kiap hi Topa Pasian aw. Amen. Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam lua ei, Topa in thupha hong pia hen aw. Amen, amen. Live khak phot ni maw, Topa in thupha hong pia hen aw le, lungdam.